Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, сэлам гуапэ псоми фызох, къекӏуэлӏахэмикӏ. Уэршэрэгъу къихьахэу пӏэрэ зыгуэрхэр? Ди гуапэщ, ныщхьэбэ хьэщӏэ лъапӏэхэр диӏэщ, хьэщӏэ лъапӏэхэр къедгъэблэгъэнущ. Ахэм дедэӏуэнущ. Сэ иджыпсту къезгъэблэгъэну сыхуейт. Тыркум щыщ, Хэкужьым щыпсэу Хъуажь Фахърий. Фахъри езыр юристщ, тхакӏуэ, зэдзэкӏакӏуэ, адыгэ ӏуэхум ди щэнхабзэм ехьэлӏа лэжьыгъэ куэд езыгъэкӏуэкӏщ. Къеблагъэ, фӏэхъус апщий, Фахъри. Упсэу, си къуэш, Тхьэразэ къыпхуэхъу, уи еблагъэ куэд ухъу. Упсэу. Иджыри къызогъэблагъэ Израилым щыщ Нэпсэу Айбек. Айбек езыр Израилым и къуажэ Кфар-Камэ дэт Адыгэ жылэ музейм и тхьэмадэщ, къуажэ администрацэм и лэжьакӏуэщ. Айбек, укъызогъэблагъэ, си къуэш, фӏэхъус апщий. Упсэу. Ди хьэщӏэ ещанэр къызогъэблагъэ. Иорданием Ürдün щыщ Хъуажь Мухьэмэд. Доктор Мухьэмэд езыр Амман дэт щӏэныгъэ къэхутакӏуэ купсэм и тхьэмадэщ. Тхылъ къыдагъэкӏ, адыгэ тхыдэм йолэжьхэр. Мухьэмэд фӏэхъус апщий, къуэш. Мухьэмэд фӏэхъус апщий. Фӏэхъус апщий. Иджыри къызогъэблагъэ Тыркум щыщ, Хэкум илъэс бжыгъэкӏэ псэуа Жэнакъ Мэмэт Рыза. Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, сэлам фызох. Упсэу, упсэу. Мэмэт Рыза езыр тхыдэ щӏэныгъэлӏщ, тхакӏуэщ, къэпщытакӏуэщ. Мэмэт Рыза фӏэхъус апщий, си къуэш. Упсэу апщий, къуэш. Ныщхьэбэ дытепсэлъыхьынущ хэхэсым и тхыдэ зыфӏэтща темэм. Абы теухуауэ упщӏэ фэстынухэщ, ауэ хъуну щыту мо дыуей мыбдежым фэ фыкъэзмыцӏыху имыс. Ауэ хъуну щытым Фахьри ди нэхъыжьым япэ псалъэ естынси, тӏэкӏу кӏэщӏу закъебгъэцӏыхуам си гуапэт. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Ныщхьэбэ Адыгэ ТВ-м и нэтыным къеплъ ди лъэпкъэгъухэм псоми. Си псалъэ щӏэзмыдзэ ипэ, Тыркум, Джылахъстэней лъэныкъуэм, Сириеми къыщыхъуа щӏыхъейм хэкӏуэда ди лъэпкъэгъухэр япэ зэритуэ псоми сахуощыгъуэ, Тхьэм гущӏэгъу къахуищӏыну, жэнэтыр увыӏэпӏэ яхуищӏыну солъаӏуэ. Къакӏэлъынахэми шэчыгъуафӏэ ящищӏыну, Тхьэм ящимыгъэгъупщэжыну солъаӏуэ. Иджы ди упщӏэм зыхуэдгъазэу щытмэ, хэхэс адыгэм ди тхыдэм и къежьапӏэр Мыращ жыпӏэу пыупщӏауэ зы махуэ гуэрым тебухуэну щыткъым. Псалъэм папщӏэ, адэ минрэ щиблрэ блыщӏрэ плӏы гъэхэм къыщыщӏэдзауэ закъуэтӏакъуэу Осмэн империем адыгэхэр кӏуэу щытащ. Еджэн папщӏэ, сату щэн-щэхуэн ӏуэхухэм папщӏэ. Ауэ Абы иужькӏэ дыкъэкӏуатэмэ, 1143 гъэхэм Кърым зауэм иужькӏэ аргуэру закъуэтӏакъуэ Осмэн империем кӏуащ. Абы ипэкӏэ 1192 гъэм Къэбэрдейр Урысейм зыӏэригъэхьа иужькӏэ аргуэру закъуэтӏакъуэу Осмэн империем ӏэпхъуа гуэрхэри щыӏэщ. Мыдкӏэ дыкъэӏэбэнщи, 1143 гъэм Щамил зрита иужькӏэ, зигу кӏуэдауэ дэ абы адэкӏэ мыбы дыщыпсэуфыжыну къыщӏэкӏынкъым, жызыӏауэ ӏэпхъуа гуэрхэри щыӏэщ. Ауэ нэхъыбэ ибэу щыӏэпхъуар сыт щыгъуэ жыпӏэу щытмэ, 1104 гъэм Урысей пащтыхьыгъуэм пщылӏыгъэр иӏэта иужькӏэ адыгэ пщы-уэркъ гуэрхэм дэ мыбдей псэупӏэ щыдиӏэжынукъым. Аращи, пщылӏ ӏуэхур здэщыӏэ щӏыпӏэм, хъалифэм и щӏыналъэм Осмэн империем дыӏэпхъуэнщ жари, гупышхуэ кӏуауэ щытахэщ. А лъэхъэнэм Ищхъэрэ Кавказым и къухьэпӏэбгъумкӏэ Абэзэхэ, Шапсыгъ, Бжьэдыгъу, Кӏэмыргуей жыхуэпӏэнухэр, къухьэпӏэ адыгэхэр кӏэщӏу жыпӏэмэ, аргуэру зауэт. Зауэм хъыжьэу хэтхэт. Ауэ икӏэм-икӏэжым 1143 гъэм Уэсмэн урыс пащтыхьыгъуэр къыттекӏуэщ абимикӏ, дызэрыпэмылъэщыжынур къыдгурыӏуэри, абы адэкӏэ хэкум драхуащ, драгъэкӏащ, драшащ икӏи дикӏащ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, мис адыгэ хэхэс адыгэм и тхыдэр къыщежьар мис а 1143-р арауэ псоми зэдащтауэ жыдоӏэ. Мис абы къыщежьащ, кӏэщӏу жыпӏэмэ, хэхэс адыгэм ди тхыдэр. Иджыркӏэ кӏэщӏу абдей щызухынщи, итӏанэ аргуэру лъыдгъэкӏуэтэнщ, Тхьэм жиӏэм. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу, япэ упщӏэм жэуап къыдэптащ. Уэри жыпӏащи, адэкӏэ абы къыпытщэнщ мыбдеж. Уей, ди макъми къигъэзэжу щытым, ауэ зэрыхъукӏэрэ едгъэкӏуэкӏынщ, Тхьэм жиӏэм. Мыбдеж Мэмэт Рыза зыхуэзгъэзэну сыхуейщ. Мэмэт Рыза, адыгэ тхыбзэм и лъабжьэр жьэрыӏуатэу щыту пӏэрэ? Сыт къыджепӏэнт абы теухуауэ? Макъым зыкъигъэзэжу зыри къызгурыӏуакъым, аргуэру зэ къызжеӏэ. Иджыри зэ жысӏэнщ сэри. Адыгэ тхыбзэм и лъабжьэр жьэрыӏуатэу щыту пӏэрэ? Сыт къыджепӏэнт абы теухуауэ? Ахьей, адыгэ тхыдэм щыгъуи ӏуэрыӏуатэр къегъэсэбэп. Ди тхыдэлӏхэм хэхэсхэр икӏи хэкурысхэм псоми къагъэсэбэп адыгэ ӏуэрыӏуатэр. Сэри къэзгъэсэбэпащ си лэжьыгъэм щыгъуэ ди нэхъыжьхэм жаӏэжа пасэрей хъыбарыжьхэр къэзгъэсэбэпри абы теухуауэ документхэм яужь ситащ, ахэр къэслъыхъуащ, ахэр къэсхутащ, къэзгъэсэбэпащ. Сыт щыгъуи ди фольклористхэми псоми я ӏэщӏагъэщ, яужь итхэщ адыгэ ӏуэрыӏуатэм, ауэ зэрыжысӏам хуэдэу дэри къыдогъэсэбэп адыгэ ӏуэрыӏуатэр. Иджыркӏэ мыращ, тӏэкӏунитӏэ нэхъыфӏ хъуащ иджы и макъри, Тхьэм жиӏэмэ, нэхъ тыншу дыпсэлъэнщ иджы иужькӏэ. Гурыӏуэщ, си къуэш. Упсэу. Мыбдежым Фахъри нетӏэ къыжиӏахэми езэгъын хуэдэу къысщохъури, иджыри Фахъри де зэ сыгъэзэжынурэ сэ адыгэм ди пэрытхэ тхыдэр дапщэщ ятхыу щыщӏадзар? Ар езыр сытыбзэт зэратхыр, зэратхар а зэманым щыгъуэ? Адыгэ тхыдэм кӏуэ зэратхар жыпӏэу щытмэ, ар минрэ щийрэ тӏощӏрэ тху гъэхэм къыщожьэ. Нэгумэ Шорэ Бэчмырзэ и къуэр аращ япэ дыдэ адыгэхэм къытхэкӏауэ адыгэ тхыдэр зытхыну яужь ихьар, зэрытщӏэмкӏэ. Ауэ абы ипэкӏэ нэгъуэщӏ гуэрхэми ятха щхьэкӏэ тхылъу къыдагъэкӏакъым. Тхьэпэ зыгуэрхэр, напэкӏуэцӏ гуэрхэр ятхами, тхыдэ хужыпӏэну ятхауэ щыттэкъым. Япэрей адыгэ тхыдэ тхылъыр мис а Нэгумэ Шорэ Бэчмырзэ и къуэм минрэ щибгъурэ щийрэ тӏощӏрэ тху гъэхэм къыщыщӏэдзауэ итхащ икӏи урыс пащтыхьыгъуэм иригъадэри тхылъу къыдагъэкӏащ урысыбзэкӏэ. Абы япэрей тхыдэ лъэбакъуэхэр щичым щыгъуэ хьэрып тхэпкъхэри къигъэсэбэпат, итӏанэ кириллми техьэжри, кириллымкӏи адыгэ тхэпкъылъэ гуэр зэхигъэувауэ щытащ, абыхэмкӏэ итхащ япэрей ӏэпэрытххэр. Ауэ къызэрыдэкӏар кирилл тхэпкъхэмкӏэщ. Аращ япэ дыдэ сэ изгъэщыну сызыхуейр тхыдэм итхын къыщыщӏэдза и гугъу тщӏыну щытмэ. Ауэ тхыдэр ӏуэрыӏуатэкӏэ нетӏэ Мэмэт Рыза зэрыжиӏам хуэдэу илъэс мин бжыгъэ ипэкӏэ къыщожьэ. Адыгэ ӏуэрыӏуатэр, адыгэ уэрэдыжьхэр, лӏыхъужь уэрэдхэр, ахэр псори тхыдэм щыщ, тхыдэм я къежьапӏэуэ убж хъунущ. Сыту жыпӏэмэ, абы щыгъуэ тхын ӏуэхур адыгэм къагъэсэбэпу щытатэкъыми, псори ӏуэрыӏуатэкӏэ, гъыбзэкӏэ, уэрэдыжькӏэ, лӏыхъужь уэрэдкӏэ щӏэблэхэм ирагъащӏэу щытащ. Аращи, жьэрыӏуэм къызэрыщежьам шэч хэлъкъым, и къежьапӏэри илъэс мин бжыгъэм узэӏэбэкӏыжмэ, Хьисэ къэмыхъу ипэ минрэ щитхурэ блыщӏ гъэхэм псалъэм папщӏэ Къэбэрдейм къыщагъуэтауэ тхыгъэ щыӏэщ адыгэбзэкӏэ. Абы щыгъуэ грек тхэпкъхэр къагъэсэбэпауэ щыта. Абы ипэкӏи адыгэ дамыгъэхэр адыгэ тхыбзэм, тхыкӏэм и тхэпкъ зырызу хуагъэфащэуи щытщ, ари пэжынкӏэ хъунущ, ауэ къэхутапхъэщ, ари антропологхэм, этнологхэм, археологхэм къахутэн хуейуэ си гугъэщ. Тхыдэр дауэ хъуами тӏэщӏэзщ абимикӏ, итӏанэ мис а минрэ щийрэ илъэсхэм къэсыху дахэ-дахэу дытхакъым, тхылъ къыдэдгъэкӏакъым, япэрей тхылъу къыдэкӏар Мис а Нэгумэ Шорэ итха адыгэ лъэпкъым и тхыдэ жыхуиӏэр, ар урысыбзэкӏэ къыдэкӏащ. Абы иужькӏэ минрэ щийрэ тхущӏрэ щы гъэм Тифлис къыщыдэкӏащ япэ адыгэбзэ тхылъыр. Мис ар гъатхапэм и пщыкӏуплӏ махуэм хуэзэу къыдэкӏати, ар адыгэбзэм и махуэу мис хэдгъэунэхукӏауэ догъэлъапӏэ. Аращ тхыдэм и къежьапӏэр, тхыным и къежьапӏэр, тхыдэм и тхын и къежьапӏэр Апхуэдэу жыпӏэ хъуну си гугъэщ. Абдежым сэ сындэуэну сыхуейт, Фахъри. Нетӏэ Нэгумэ Шорэ ейм ущытепсэлъыхьым хьэрыпыбзэ жыпӏащ. Хьэрыпыбзэр сыт хуэдиз илъэскӏэ диӏа дэ мащӏэ, хьэмэ нэхъыбэӏуэ диӏа? Латин хьэрфым нэхърэ хьэрыпыбзэр нэхъыбэрэ диӏауэ сфӏощӏ сэ. Дауэ ар зэрыщытыр? Нтӏэ. Нтӏэ, хьэрыпыбзэр муслъымэн диным къытхихьауэ, диным и мыстхьэр, и хабзэхэр дгъэзэщӏэн щхьэ, зэдгъэщӏэн щхьэ ӏэмал имыӏэу медресэхэм ягъакӏуэт цӏыкӏухэр. Абы щрагъаджэти, ӏэмал имыӏэу адыгэбзэ тӏэкӏу зрагъащӏэ, хьэрыпыбзэ тӏэкӏу зрагъащӏэти, хьэрыпыбзэр зэрамыхьэнкӏэ ӏэмал имыӏэу апхуэдэу щытащ. Нэхъ кӏыхьу си гугъэщ ар минрэ щибгъурэ тӏощӏ илъэсхэм къэсыху мис а хьэрып тхэпкъхэм тещӏыхьауэ тхэпкъылъэ гуэрхэри зэхагъэуващ, мызэ-мытӏэу, зыбгъу-зыпщӏ, зы тӏощӏырыпщӏ жыпӏэ хъунущ ар зэтемыхуэу, дэтхэнэ зым езым къызэрым елъытауэ тхэпкъылъэ зэхигъэувэри, хьэрып тхэпкъхэмкӏэ адыгэ бзэкӏэ тхэу щӏадзат. Апхуэдэу тхауи тхылъ гъэщӏэгъуэн къытӏэрыхьакъым, ди дей къэсыжакъым щхьэкӏэ, абы телэжьыхь щӏэныгъэрылажьэхэм я тхыгъэхэм къыхохуэ, мохуэдэлӏым мыхуэдэу адыгэбзэкӏэ итхащ сыт жари, псалъалъэ зэхагъэуващ жари. Ауэ хьэрып тхэпкъхэмкӏэ зэхагъэува адыгэ тхэпкъылъэр минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ блы гъэхэм къэсыху адыгэм зэрахьащ. Итӏанэ тӏэкӏу латин тхэпкъылъэм техьэжри, ари тӏэкӏу къагъэсэбэпащ, тӏэкӏу зэрахъуэкӏыурэ. Итӏанэ минрэ щибгъурэ щэ хы гъэм къыщӏэдзауэ нобэ зетхьэ кирилл тхэпкъылъэм дытехьэжауэ убж хъунущ, ар къэбэрдей тхэпкъылъэр щызэхагъэува илъэсыращ. Абы илъэситӏ иужькӏэ, минрэ щибгъурэ щэщӏрэ и гъэм Адыгейм иджыпсту щызэрахьэ тхэпкъылъэри къэбэрдей тхэпкъылъэм емыплъыуэ щхьэхуэу зэхагъэува хъунщи, зэтемыхуэ куэд айтӏум яхэтщ иджыпстукӏи. Ара, тхэпкъылъэм кӏэщӏу утепсэлъыхьын хъумэ, я къежьапӏэр зэрыхъуау жыпӏэ хъунущ. Упсэу, уэри а жыпӏам сэри сигу къигъэкӏам минрэ щибгъурэ пщыкӏутху е тӏощӏым нэблагъэу ар зэрызэрахьам къегъэлъагъуэ сэр дыдэм илъэс тӏощӏ ипэ, щэщӏ ипэ апхуэдэу хэкум къыщикӏхэм щыгъуэ ди адэжьхэр нтӏэ илъэс щитӏым ноблагъэ, мес. Абы щыгъуэхэм къызэрыкӏуа паспортхэм сагъэлъагъужрэ сызэплъахэм хьэрыпыбзэкӏэ тетхахэу слъэгъуати, аращ а уэ жыпӏам сигу къигъэкӏащ. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Мыбдеж Хъуажь Мухьэмэд зыхуэзгъэзэну сыхуейт сэ. Мухьэмэд, адыгэбзэу ятха тхыдэр сыт хуэдэ хьэрфкӏэ ятхауэ щытар тхыдэр жызоӏэ? Зэрызэхэсхам елъытауэ ӏэрыпыбзэкӏэ ятхауэ, ӏэрыпыбзэ ӏэрып хьэрфкӏэ ятхауэ зэхэсха, ауэ къытӏэрыхьаӏым, зыри тлъэгъуаӏым. Иорданым диӏэр минрэ щибгъурэ щэныкъуэрэ щырэ илъэсым Шорэ Наумэ Бэчмырзэм итха тхыдэм и тхылъыр Хьэбжокъуэ Шэукэт ӏэрыпыбзэкӏэ зыблигъэзауэ щыт. Абым ипэ иужь минрэ щибгъурэ ищӏрэ щым Хьэгъундокъуэ Мухьэмэд-Хъер адыгэ Иорданием дэс адыгэхэм я тхыдэр ицӏу тхылъ итха. Тхылъ заур энциклопедие ицӏу къыдигъэкӏауэ ара. Абыхэм ялъытауэ зыми ӏэрыпыбзэкӏэ итхауэ зы тхыдэ ӏэрып хьэрфкӏэ ятха таурыхъ я тхыдэ къагъэлъагъуэкъым. Ауэ жаӏэ ӏэрыпыбзэ ӏэрып хьэрфхэр зэрызэрахьар, ауэ зыри къытӏэрыхьакъым иджыри къэс. Долъыхъуэ псоми сыт къытӏэрыхьам нэмыцыбзэкӏэ ятхар щыӏэ, инглизыбзэкӏэ ятхар щыӏэ, тыркубзэкӏэ ятхари диӏэщ, ауэ ӏэрып хьэрфкӏэ ятхар къытӏэрыхьакъым зыри иджыри къэс. Ар ди жагъуэти ара. Ауэ тхыдэу ӏэрыпыбзэкӏэ ӏэрып хьэрфкӏэ ятхауэ зэрыжаӏэр. Ара? Къызгурыӏуащ, упсэу. Мэмэт Рыза, иджыри мыбдеж зэ нызогъэзэж сэри. Мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт. Ди тхыдэр гугъу зыщӏыр сыт хуэдэ пкъыгъуэхэра? Щыгъуазэ дыпщӏам арат. Ди тхыдэр гугъу Елантэхэри. Тхыдэм яужь ихьахэр щыри, тхыдэ ӏуэхум яужь езыхэм тхыдэ ӏуэхум еджауэ щытхэкъым. Хьэбжокъуэ Шэукэтыр докторт, нэ докторт. Нэм еӏэзэу докторт. Хьэбжокъуэ Хьэгъундокъуэ Мухьэмэд Хъерри Азхьэрым диным дин ӏуэхум щеджауэ щыт. Мухьэмэд Хъерри спортым пылъу ара и ӏэщӏагъэр. Щыри тхыдэм и лӏыхэм ящыщ ӏэщӏагъэу тхыдэм яужь ихьауэ араӏым, ауэ аматёр, яни я гур ягу я нэхъ къащтэну, я гур ихьауэ, заплъыхьа тхылъхэми яплъа, къагъуэтар сыт къагъуэтами къытхуатхыжауэ ара. Ауэ езыхэр тхыдэ лӏыуэ щытӏым. Щӏэныгъэ, тхыдэ щӏэныгъэ лӏыуэ щытӏым. Щыри. Ара ӏуэхур. Гурыӏуэгъуэщ. Мэмэт Рыза зыгуэр тыжепӏыхьыжын мыбы? Ахей, иджыпсту адыгэ лъэпкъыр дунейм ипхъыхьауэ дис. Нэхъыбэ дыдэу адыгэм тетхыхьари, адыгэ тхыдэм тетхыхьари империе нэхъ ин дыдэу ди гъунэгъухэрат. Урысеймрэ Осман империемрэ. Ди тхыдэм теухуауэ документхэр псори мы империитӏым и архивым щӏэлъщ. Мы архивхэм бзэ зэмыщхьитӏ, бзэ зэмыщхьитӏым фӏэкӏа Осман архивым ейр, османыбзэр, пасэрей тыркубзэр, ари аргуэру зы гугъуехь къытохьэ. Мам псори зытехуэуэ зым къыхэпхар адрейм хуэбгъэзэну яужь уитурэ утелэжьыхьын хуейщ. Мо тхыдэ тхам тӏэкӏунитӏэ зызгъэзэжынси, Фахъри аби жиӏахэм тӏэкӏунитӏэ зыгуэрэ къыпыздзэнщ. Осман архивым сыщыхэплъэм щыгъуэ адыгэм теухуауэ я тхыгъэхэр минрэ щитхурэ тхущӏым нэс Къэбэрдейм теухуауэ ятха документхэм ухуозэ. Мыр зыхуэзэр пщыуэ пщы Инал и къуэрылъху Жанхъуэт и зэманым хуозэ. Абы щыщӏэгъэдзауэ адыгэм теухуауэ, Къэбэрдейм теухуауэ ятх. Урысейми ятх, Тыркуми ятх. Мыхэр къэхутэн хуейщ. ӏейуэ зэман куэд тедгъэкӏуэдэн хуейщ. Тырку архивым, Осман архивым ипэ дыдэ. Дэ дызыхэплъэну Тыркум щыпсэу адыгэ тхыдэжьхэр дэ дызыхэплъэну документым епщӏанэм зым дыхэплъакъым. Абы нэхъыбэу дытелэжьыхьын хуейщ, нэхъ гугъуехь дыдэ щыӏэр къэралыгъуитӏым зэгъусэу телэжьыхьын зэрыхуейращ. Мыращ. Къызгурыӏуащ, упсэу. Мыбдежым нэгъуэщӏ зы упщӏэ къоувыр, Фахъри ди нэхъыжьым хуэгъэзауэ. Адыгэ лъэпкъыр и хэкум кърагъэкӏа нэужь, хамэ къэралхэм нэсыху, а лъэхъэнэ гугъум и тхыдэр къэнэжауэ пӏэрэ, къэнэжауэ щыту пӏэрэ? Ар дауэ зэрыщытыр, Фахъри? Иджы ари ӏуэрыӏуатэщ фӏэкӏа тхауэ щыӏэкъым. Кӏуэ, напэкӏуэцӏ гуэрхэр зыгуэрхэм ятхагъэнкӏэ хъунущ. Мэмэт Рыза жиӏахэм щӏыдгъужмэ, игъуэ хъуну си гугъэщ. Псалъэм щхьа инджылызхэм ятхауэ куэд щыӏэщ, французхэм, нэмыцэхэм ятхауэ куэд щыӏэщ, грузинхэм ятхауи щыӏэщ, абы я архивхэми куэд хэлъщ. Ауэ абыхэм зэрыжиӏауэ, щэм щыщу и ӏыхьэ закъуэм дыщыгъуазэми аращ, апхуэдиз мыхъункӏэи хъунущ дызыщыгъуазэу щыӏэ документхэр. Документхэр куэду щыӏэщ. Дэ абыхэм далъэӏэсыну къару диӏэкъым. Ара тхыдэм, ди адыгэ тхыдэр зэфӏэгъэувэжыным нэхъ гугъуехьу хэлъу сэ слъагъур. Ахъшэ хуейщ, цӏыху гъэса хуейщ, цӏыху еджа хуейщ, итӏани ӏэмал хуейщ Англием кӏуэу архивхэм къыщихутэну, Францием кӏуэу къыщихутэну, нэмыцэм къыщихутэну, урыс архивхэм, осмэн архивхэм псоми щылэжьэнуэ гупышхуэ дыхуейщ ди тхыдэр зэрыщытым хуэдэу зэфӏэгъэувэжын щхьэкӏэ. Мис а адыгэр хэкум щрахуам теухуауи тхауэ щыӏэхэр нэхъыбэр Мэмэт Рыза зэрыжиӏауэ, урысхэм ятхамрэ Осмэн империем щыщ цӏыхухэм ятхахэращ. Ахэми къазэрыгурыӏуэу, зэралъагъуу е я ӏуэхум къызэрекӏуэу ятхауэ хуэбгъэфащэ хъунущ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, тхыдэр зы щӏэныгъэ къудамэу щыт пэтми, ар езым я политикэм, езым я фӏэфӏэныгъэм ирагъэкӏуну хущӏокъухэр цӏыхухэр. Апхуэдэу щыхъум дей щӏэныгъэми щӏыхьышхуэ имыӏэжу къонэ. Ари дэ ди закъуэкъым, дуней псом апхуэдэу проблемэшхуэу щыщытщ. Псом хуэмыдэу тхыдэ щӏэныгъэр апхуэдэщ. Дэтхэнэ зым езым и еплъыкӏэр къигъэпэжын щхьэкӏэ зэрехьэри, абы щхьэкӏэ а зы ӏуэхугъуэм зэхуэмыдэу, зэтемыхуэу куэд тражыӏыхьауэ, тратхыхьауэ ухуозэ. Мис а хэкум дыщрахуам теухуауи апхуэдабзэщ. Псалъэм щхьа урыс тхыдэтххэм е абы щыгъуэ къэхъуа-къэщӏахэр зытхахэм нэхъыбэм жаӏэм уеплъу щытмэ, хэкум адыгэхэр ирахуакъым, езыхэр икӏауэ аращ. Итӏанэ апхуэдиз цӏыхушхуэ икӏакъым, цӏыху мащӏэщ икӏар. Апхуэдэурэ ягъэӏу, сыту жыпӏэмэ, апхуэдиз цӏыхур ирахуауэ ятхыу щытмэ, дуней псор къапэувынкӏэ хъунущ, мыр сыт цӏыхугъэншагъэ мы зефхьар жаӏэнкӏэ хъунути, апхуэдэ мыхъун щхьэкӏэ икӏахэр езыхэр икӏауэ, икӏахэри апхуэдизу мыкуэдуэ, 1700 мынэхъыбэуэ нэхъыбэм ятхыр псалъэм щхьэкӏэ, Урысей пащтыхьыгъуэм щыгъуэ ятха тхыдэ тхылъхэм. Абы иужькӏэми совет лъэхъаным ятхахэри апхуэдабзэт. Официальнэ идеологие жаӏэ, resmi ideoloji тыркубзэкӏэ жыхуэтӏэра. Апхуэдэ идеологие зиӏэ къэралхэм ятхар пэжу убж хъунукъым. Resmi идеологием къемызэгъ яхуэтхынутэкъым абы щыгъуэ тхыдэтхыу щыӏахэми. Аращи, ахэм гурыщхъуэкӏэ уабгъэдыхьэн хуей, абы жаӏар пэжуэ убж хъунукъым, зытхар профессору щыт пэтми, дзыхь хуэпщӏу хъунукъым, сыту жыпӏэмэ, зэрыжысӏауэ, официальнэ идеологием ахэр псори егъэӏурыщӏэри. Ауэ абы щыгъуэ псалъэм щхьа уэрэдыжьи ятхащ, гъыбзэ гуэрхэри жаӏащ. ӏуэрыӏуатэкӏэ дэ къыднэсахэм уеплъу щытмэ, псалъэм щхьэкӏэ Къэбэрдейм щӏы гъуэгукӏэ, Карс лъэныкъуэмкӏэ, Тыркум и къуэкӏыпӏэ лъэныкъуэмкӏэ я шы гуартэхэр я гъусэу, я пщылӏхэр я гъусэу пщы уэркъхэр икӏауэи щыӏэщ. Ар мис а минрэ щибгъурэ ара минрэ щийрэ тхущӏрэ бгъухэм дей Щихъ Щамил зрита иужькӏэ къэхъуа къэщӏахэм ящыщ ар. Ауэ абы иужькӏэ щӏы гъуэгукӏэ икӏыну адыгэхэр хуит ямыщӏу хъури, мис а я мэлхэр, я шы гуартэхэр, я ӏэмэпсымэхэр, я ӏэпӏэ-лъапӏэхэр ирырамыгъэхын щхьэкӏэ, хы гъуэгукӏэ фӏэкӏа уикӏ хъунукъым жари къагъэувауэ щыта. Мис абы щыгъуэ псори лъэс-лъэбыӏуу, выгухэм, шыгухэм яӏэу щытмэ, абыхэмкӏэ Къэбэрдейм къыщежьэри къакӏуэм-къакӏуэрэ нобэ укӏуэу щытмэ, машинэкӏэ сыхьэт бжыгъэкӏэ узынэмысыфын жыжьагъэм лъэс-лъэбыӏуу къахущ абыми, хы нэзым кърахулӏа. Ахуэдабзэу къухьэпӏэ адыгэхэми ахуэдабзэу къайхъулӏа. Псори я щӏыбагъым дзэлӏхэр дэту. фочхэр яӏыгъыу, япэ ирагъэзыхьри, мэл гуартэ яхум хуэдэу ирахулӏэурэ хы нэзым ирахулӏа адыгэхэр. Ахэр езыхэр хуейуэ икӏа жызыӏэм пцӏы еупс. Игъащӏэкӏэ Узунейлэ щӏыналъэр зылъэгъуамрэ Кавказ щӏыналъэр зылъэгъуамрэ мыхэр езыхэр хуейуэ икӏауэ я фӏэщ пщӏыну ӏэмал иӏэкъым. Кавказым хуэдэ щӏыналъэ дахэ къэбгъанэу дауэрэ уэ ухуейуэ Узунейлэ щӏыналъэм узэрыкӏуэнур? Хуэмейуэ, лъэщыгъэкӏэ ирахуащ мыхъумэ, зыри хуейуэ езыр икӏакъым, пэжым ухуеймэ. Хъунщ, пэжу зыгуэрхэри икӏагъэнкӏэ хъунущ, сэ жысӏэкъым, зы цӏыхуи имыкӏауэ жыпӏэ хъуну къыщӏэкӏынкъым, ауэ псалъэм щхьэ щэн-щэхуэн щхьэкӏэ икӏа гуэр щыӏэнкӏэ хъунущ. Еджэн щхьэкӏэ Осмэн империем Истамбыл кӏуауэ абы къинэжа гуэрхэр щыӏэнкӏэ хъунущ. Езыр фӏэфӏу, нэхъыфӏу абы сыщыпсэунщ жызыӏэу икӏа гуэрхэри щыӏэнкӏэ хъунущ, ауэ и нэхъыбапӏэр ирахуащ, ирагъэкӏащ баштекъузэкӏэ. Къагъапцӏауэ ираша гуэрхэри щыӏэнкӏэ хъунущ. Осмэн империем, Аллахь-Аллахь, Осмэн империем фыкӏуэмэ, хъалифэм и щӏыналъэм фыкӏуэмэ, абы щӏакхъуэ хужь щыфшхынущи, фыщытхъэнущи, жаӏэурэ къагъапцӏэу ираша гуэрхэри щыӏэнкӏэ хъунущ. Ауэ сытми, Ахуэдиз цӏыхур лъэщыгъэкӏэ хы нэзхэм ирахулӏэщ абимикӏ, кхъухь мытэрэзхэм, кхъухь зэфӏэмыувахэм, сэ сщӏэрэ ныкъуэдыкъуэхэм ихуэным хуэдитӏ-щы нэхъыбэ ирагъэтӏысхьэурэ хы Фӏыцӏэм трахуа. А хы Фӏыцӏэм кхъухьыжьхэр щесылӏэм, щесым щыгъуэ хьэлъэр хуэмышэчу, хуэмыӏэту, хы толъкъунхэм пэмылъэщыфу щӏилъэфа куэди щыӏэ мыгъуэщ. Аращи, ар зы трагедие жыпӏэ хъунущ. Сэ сызыхуэза тхыгъэхэм зэхуэхьэсыжу сагъэщӏар аращи, Мелуанитӏым нэблагъэщ адыгэу зи хэку зрагъэбгынахэр, сыт хуэдэ гъуэгукӏэми, лъэщыгъэкӏэ, баштекъузэкӏэ ирахуар, ирагъэкӏахэр, икӏахэр псори зэхэту убжу щытмэ, мелуанитӏым нэхъ мащӏэкъым хэкум икӏар. Ауэ абыхэм щыщу, абыхэм щыщу Осмэн щӏыналъэм нэсыфари мелуанрэ щитхурэ хуэдизми аращ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, хэкум икӏыну гъуэгу техьахэм ящыщу 1700 хуэдизыр гъуэгум щытекӏуэдащ, хым щӏилъэфащ, узым гъаблэм игъэлӏащ, хы нэзым кхъухь ежьэрэ пэт абдей щылӏауэ щыщӏалъхьэжаи щыщӏамылъхьэжаи куэд щыӏэ мыгъуэщ. Аращи, мелуанрэ ныкъуэрэ Осмэн щӏыналъэм нэсащ адыгэу. Ауэ абыхэм щыщуи щитхур, 700 хуэдизыр зыдагъэтӏысыну щӏыпӏэм, зыдагъэкӏуа щӏыпӏэм нэмысу Тыркум и хы нэзхэми ӏулӏыхьащ, гъуэгухэми телӏыхьащ. А 700 хуэдизри къуажэу здагъэтӏысахэм нэмысу я дуней яхъуэжын хуей хъуащ. Къабзэлъабзэу зы мелуан нобэ Тыркуем, Осмэн империем и щӏыналъэм жытӏын, Сириери, Иорданиери, Израилри, Иракри къыхиубыдэу жыпӏэ жытӏэнщи, къуажэу ягъэтӏысахэм дэс адыгэу хъуам зыхуэдизыр мелуаным нэхъ мащӏэкъым. 1102 гъэм абы нэса адыгэм и бжыгъэр мелуану убж хъунущ. Сыту жыпӏэмэ, Гъуазэ газетым мыхуэдэ щӏэныгъэ тхылъ гуэрэ сыкъыщеджауэ щыта. 1143 гъэм и япэрэ мазихым Осмэн империем и щӏыналъэм нэса адыгэхэм я бжыгъэр жери, Абэзэхыуэ 700 хуэдиз, абэзэх къудейуэ. Шапсыгъыуэ абы тӏэкӏу нэхъыбэӏуэ, 792 хуэдэ. Мис а мазих кӏуэцӏым къриубыдэу абэзэхэ къудейм, шапсыгъ къудейм я бжыгъэр и закъуэу мелуаным щӏегъур. Абы бжьэдыгъур хэткъым, кӏэмыргуейр хэткъым, къэбэрдейр, беслъэнейр, адрейхэр хэткъым. Абэзэхэ къудеймрэ Шапсыгъ къудеймрэ, мис, мелуаным щӏигъуу 1143 гъэм и япэ мазихым Осмэн щӏыналъэм нэсауэ мис а Гъуазэ газетым етхыр. Ар 1790 илъэсхэра къыщыдэкӏар, аргуэру накӏуэу щыта хъунти, маржэ хъун абы адэкӏэ фыкъэмыкӏуэж, зэтегъэувыӏэн хуей мы хэкур бгынэн ӏуэхур жаӏэурэ апхуэдэ тхыгъэхэр Гъуазэ газетым кърагъэхьэу щыта. Тхыгъэу щыӏэри аращ, дэ ди бзэкӏэ, дэ кӏуэ тыркубзэри уэсмэныбзэри хэлъу жыпӏэмэ, тхауэ къытӏэрылъыр, къытӏэрыхьари мис а Гъуазэ газетым хуэдэхэращ, адрейхэр е урысхэм е Осмэн империем и цӏыхухэм ятхауэ щытщ, адрейхэр псори ӏуэрыӏуатэщ, ди адэшхуэхэм къаӏуэтэжаращ, гъыбзэ зэхалъхьахэм зэритращ, ӏуэрыӏуатэу къыднэсахэращ жытӏэ хъунущ. Иджы псалъэм щхьа Урыс-Кавказ зауэшхуэм ар къыщежьар 1741 гъэм къыщежьауэ ябжыр. Абы и къежьапӏэр нэхъ ипэкӏэщ, ауэ официальнэу нобэ къабыл ящӏауэ ящтауэ щытыр аращи, илъэсищэрэ зыкӏэ екӏуэкӏащ. Абы щыгъуэ а зауэм ипэ узэӏэбэкӏыжу щытмэ, къуажэ минитӏ нэхъыбэ, адыгэ къуажэ минитӏ нэхъыбэ псалъэм щхьа мы Къухьэпӏэ Адыгейм исауэ жаӏэ. Минитӏ нэхъыбэ. Ахэр зэтрагъэсхьащ, ахэр зэтраукӏащ, ягъэкӏуэдащ. Дэнэ а къуажэхэр здэщыӏэр иджыпсту? Я щӏыпӏэхэри куэдым ящӏэжкъым. Сытми, Урыс-Кавказ зауэр узижэгъуэным къыхуимыхьэ, узижэгъуэным иремыгъэлъагъу апхуэдэ зауэ. Дэ икъуу дгъэӏуфкъым фӏэкӏа, ар Израилым къехъулӏауэ щытамэ е нэмыцэ лъэпкъым къехъулӏауэ щытамэ, ар зэрыгуузу щытыр дунейм зымыщӏэ къытенэнтэкъым, апхуэдизкӏэ гуузщи. Зэрикӏа къудейр, гъуэгум къехъулӏа къудейр къапщтэу щытмэ, кинофильм зыбжанэ абы тепх хъунущ. Апхуэдизкӏэ гуузхэщи, апхуэдизкӏэ телъыджэщи, гъэщӏэгъуэнщи абы я нэгум щӏэкӏар, я щхьэм кърикӏуар, бампӏэгъуэу зыхэтахэр. Аращ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, иджыпсту абыхэм тетхыхьэн тхыдэтхи диӏэкъым. Ахэр роману, сценариеуэ зытхыни диӏэкъым, усэуэ сытуэ зытхыни диӏэкъым, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Хуабжьу дыхуэныкъуэщ абыхэм. Щӏэныгъэ ӏуэхукӏэ къэхутакӏуэхэм дахуэныкъуэщ хуабжьу, ахэр итӏанэ литературэм хэзыгъэхьэн литературэ лэжьакӏуэхэр дахуэныкъуэщ, итӏанэ ахэр сценарие хуэдэу зытхыжын, кинофильму тезыхын цӏыху куэд ӏей дыхуейщ. Маржэ хъун, дэ дызэщыхьэным и пӏэкӏэ, дэ дызэхъурджэуэным и пӏэкӏэ, мис мыхэр дауэрэ зэфӏэдгъэкӏа хъуну, абы ди гупсысэр едывгъэт, ди къарур абы едывгъэт сэ жызоӏэри, абыкӏэ иджыпсту си псалъэр щызухынщ жызоӏэ. Упсэу. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, лъагъурэ, дэ ди щхьэ и унафэ дымыщӏыжу, дымыщӏыжыфу куэдрэ дыкъекӏуэкӏащ. Нтӏэ. Мыдрейуэ, мис а фильм, ари тщӏыфакъым дэ. Зэрыжыпӏам хуэдэу, ахуэдэу ар зыщӏын сэ сщӏэрэ димыӏэурэ дыкъокӏуэ. Итӏанэ мыбдежым нетӏэ Осман архивхэм и гугъу пщӏащ, Мэмэт Рызаи тӏэкӏу къыхигъэщащ. Сэ Къэбэрдейм тӏэ ӏэджэрэ сынакӏуэ сыкъэкӏуэжурэ, мо радиом сыщылажьэмикӏ интервью сыт дэ ди тхыдэтхэм къэзгъэпсалъэу ахэр къэстурей щытащ. А лъэхъэнэм Къущхьэбий Анзор фоцӏыху псомикӏ тхыдэтщ. Адыгэр ирахуа хьэмэ езыр икӏа жысӏэу Еста упщӏэхэм ящыщ зым жэуап къыщритым, мис а уэ зэрыжыпӏа дыдэм хуэдэ къэпсу, псори къэхъуа-къэщӏахэр, ар зэрекӏуэкӏар, а Урыс-Кавказ зауэр зэрекӏуэкӏар къыжыпӏа нэужь, лъэщыгъэкӏэ зэрахуар наӏуэу щытщ, занщӏэу ирахуащ, жи, абыи апхуэдэ къэпсу. Аращи, а псори зэтохуэр дэ ди ӏуэхум. Нтӏэ. Айбек, уей, уэ тӏэкӏу узгъэгувам, си къуэш, мыбдежым уэ уи упщӏэр тӏэкӏу нэхъ гугъуу къыхетхаси, иджыпсту уэ уи упщӏэм нызогъакӏуэ уи дежым ухьэзыру щытым. Айбек, музейм щыфхъумэ адыгэ пкъыгъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэр щыуэ яугуэш. Япэрауэ, къыдэхуа материалхэр нобэ къытхуэнэжа хьэпшыпхэр, ӏэмэпсымэхэр. Етӏуанэу, ӏуэрыӏуатэ хъыбархэр. Ещанэу, щэнхабзэм культурэ и лъэныкъуэкӏи абы къыдэхуа материалхэм ди тхыдэм и дежкӏэ сыт хуэдэ мыхьэнэ щыӏэр? Ар къыджепӏам ди гуапэт. Уи пщыхьэшъо си къуэшхэр, си шынэхьыжьхэр зэпсэумкӏи адыгэу къытэдэӏухэрэмкӏэ. Тӏэкӏу мащэу диалектхэр къэбэрдейр тӏэкӏу зэрыслъэкӏыу къезгъэжьэн, ауэ пкӏэ иӏэкъым шапсыгъ диалектым сыкъэуэн. Мы упчӏэу къэбгъэувыгъэр упчӏэ дахэ, упчӏэ дэгъоу щыт, ау апэ дэдэу къезгъэжьэныр музей къызыӏорэм музеум сыда иӏофэр, сыда къишӏэн зыхуаер, ар къыбгурыӏуэн хуэещ. Ар ар къыбгурыӏуам музейм и дэнэ фэгъэзагъэр уи гум кърихьатым. Музейм къигъэлъэгъуэн хуаер апэ дэдэу лъэпкъым и культурэ, и тарихъэр къыкӏэныжьыгъэр, ахэр цӏыхухэмэ я ӏэнэгъунэм кърилъхьэнхи, дапхуэдэу мыхэмэ я мыхьэнэхэр, я тарихъхэр къигъэлъэгъуэныр ары. Музей жепӏэмэ, дунаем артистым бгъэзагъэу, саинтым бгъэзагъэу хэти нэгъукӏ музей къигъэлъагъорэ. Тэ апэрэ упчӏэм тыкъакӏомэ, адыгэ музей зытӏорэм ахэр зэхэдгъэкӏын фаех. Музеим адыгэм, тэтыем, тилъэпкъым егъэкӏолӏагъэу щыщэхэр тиӏэх, ау нэгъукӏхэ тиӏэх, нэгъукӏ лъэпкъхэми ахэр ягъэфедэхэу къытехьэтмэ, унэм тыфэпэну тихьэну хъумэ, тыпщэрыхьыну хъумэ, сыд тихабзэм тетэу зыгорэхэр тиӏагъэхэу тари лэжьэтыгъэу зыхъурэм, ахэмэ къагъэлъэгъотэр яхъэбар тэ щыӏ, ау нэгъукӏхэр щыӏэх, хэт мы лъэпкъэу зые къызыкӏигъэкӏыгъэу сшӏэрэп, ау адыгэ лъэпкъым мыр дэгъу ыӏуи къэтыщтагъ. Къэзгъэлъэгъон тӏомэ, тэ тыкӏуи тытӏысмэ, адыгэ къой матэхэр къэтыщтэхэмэ, мы адыгэ къой матэм адыгэр тай фэдэу зэуакӏор чӏыпӏэу зисым шхэтыгъэмэ, адыгэ къоер тащтэу къиштэни ишхынэу зыхъурэм лъэу зэрилэжьэтыгъэхэр адыгэм фэгъэзагъэу къэпӏонэу щыт. Ау адыги адыгэ тиӏэп, шъхьали зыримылэжьагъэ, гухъужъыи зыримылэжьагъэ щыӏэп. Ау ахэр къыдгурыӏон фаех, мыхэр нэмыкӏ лъэпкъхэми къагъэфедэу щытыгъэх. Етӏуанэу узлъыкӏотэрэми ди къэсхьынэр тихабзэм тызэӏэбэжьмэ, тилъэпкъым тыгущыӏэмэ, тиадыгэхэр щыугъэх, зэотыгъэх, ахэмэ яӏашэу зырилэжьытыгъэхэр ахэри къызэхэпхынэу щыт. Ащэхэр щыӏ, къамэ тэӏо. Къамэр тыкъызекӏожьмэ адыгэ бзэ дэдэм къикӏырэп. Етӏанэрэр къамэр Японием ипакӏэ укӏомэ, камэ ахэми яӏэу, гъупчэм фэдэу зы ӏашэ горэ яӏ, ау тӏори зэфэдэх. Ащ еблэкӏыуи тэрэзэу уилъэпкъыр зыпшӏэжьынэу, тары адыгэм пкъэоу, лъыгъэкӏотагъэу, зэоным егъэпхыгъэу зыпӏорэм, адыгэ сэшхор, сэфэр къэоштэ, сэфэ къызыуштэрэм ишӏыкӏи ирилэжьакӏи, иӏэпэсэгъакӏи адыгэмэ къыкӏырагъэкӏэу щыт, ау цӏэми къызыкӏорэми цӏэм фэгъэзагъэу щыт, сэшхо зытӏом сэфэр ары, сэр къызыкӏырэ такӏэ цэм къыхэкӏырэр зэрибзырэр, ар къабогъашӏэ зэрэадыгэр. Ай фэдэу пкъэу итхэр къызэхэпхэу гу лъырабгъэтэн фай, къагурыӏон фай. Ау шъхьэмрэ ар тэрэзэу къызагурымыӏорэм зыгорэхэр къащтэтых, мыр тэ адыгэм иягъ, тэ тияӏонзи хэукъонхи гъощэнхи рэхъух. Етӏанэрэ мы пкъэт купым зы зэман гори иӏ. Мыхэмэ пкъэухэр акӏэтых, мин пчъагъэ ипэкӏэ адыгэмэ къагъэфедэу рилэжьэщтыгъэх, ау пкъэухэр щыӏэх, заом къыкӏэридзагъ ныӏэп, сыда пӏомэ ар адыгэ-урыс заом фитыныгъэкӏэ къатехьагъэ фэшӏкӏэ джа ӏэмэ-псымэр къащти рилэжьэнхэу кӏуагъэх. Ятӏонэрэу ӏорыӏуатэм тыкъызхахьэрэм. Тэдэрэ зы пкъэу кӏэтым ежь иӏорыӏуатэ тхыдэ пылъ. Зэкӏэ нахьыбэ дэдэ тхыгъэуи тиӏэп, Фэхъри къыӏуагъэу щытыгъ, бэ дэдэ зэкӏэӏэбэжьмэ тхыгъэ бэ тиӏэп, тиадыгэ тхыгъэхэр тӏэкӏу зэӏагъэхьагъэу щытыгъ. Ау зэпсэуми къэтэшӏэ, адыгэхэмэ ти эпос нартэ тиӏагъ, нэмыкӏырэ гущыӏэжъхэр тиӏагъэх, жъыухэр тиӏагъ, орэдыжъхэр тиӏагъэх. Ахэр къэуӏуатэрэ къодыем икъурэп. Адыгэ музей узыкӏахьэрэм нахьыбэ дэдэм къыхэбгъэщыгъэхэу адыгэм иуфэгъэкӏуагъэ пкъэум зы тхыдэ пылъын фай. Къакӏомэ, адыгэхэмэ гъукӏашъэ бэ дэдэ яхэтыгъ. Дунаим зэкӏэӏэбэжьмэ, гъукӏэр чӏыгум къыхырахи, къазылэжьытыгъэр япэ дэдэу цӏыфхэмкӏэ Кавказым къыщыкӏыредзэ. Ащ тыкъызкӏорэми эпосымги Лӏэпщым итхыдэ тиӏ. Етӏуанэрэ ахэр тайфэдэгий пкъэугий къэбгъэлъэгъожьынэу щытых. Ар къызэрэбгъэлъэгъощтыр къызыбыщтэрэм гъупчэр тайфэдэу атакъэм ибзые къызэрэдэкӏырэм фэдэу Лӏэпщым къигъэхьазыри къаритыгъа тиадыгэ лӏыхэмэ мара мыщ узэрелэжьэтэ яӏэу афэдэ тхыдэхэри къэбгъэкӏон фаех. Етӏанэри ти адыгэ уанэ пӏуи укъызхахьэрэм ари ӏорыӏуатэм укъэкӏожьыт. Адыгэ уанэм укъикӏыни адыгэ щэр тайфэдэу къэбэртэе щэр, щагди зыфатӏорэ щэр ащ икъикӏыни шым идэгъугъэхэр, тхыдэу пылъыгъэхэр, зэрэщыгъохэр зэпсэу джа фэдэу огъакӏох. Ахэр къызфикӏхэрэ музеим иӏофмэ ащыщ укъакӏуи непэ зыгорэм ӏэкӏэбгъэхьан хъумэ зыгорэ хишӏыкӏын фай, нэм илъэгъун фай, тыӏэбэшъун фай. Ахэр хэмытыхэу зыхъурэм, а материалхэр хэмытыхэу зыхъурэм гущыӏэри зылъыкӏуатэрэм зэхъокӏынэу щыт, зэпызэнэу хъут, пхэджынэу хъут. Илъапсэу къызиубытыжьхэрэ джахэр мэутыкӏумкӏэ музейрэу щыт. Ящэнэрэу сыкъызнэсыщтэр кӏэт купэ зэпсэу къызытхьырэм пышӏэгъэн фай хабзэм. Иджы тыкъакӏуи къэтыубыти адыгэ кушъэ. Адыгэ кушъэ зытегъуаучъэрэм кушъэр адыгэмэ язакъоу къыкӏырахыгъэп. Кушъэ хэтыми нэмыкӏ лъэпкъ горэм иӏагъ. Ау кушъэм ихъэбарыр тайфэдэу нэм сыд ӏофы пылъыгъэхэ, тайфэдэу сабый цӏыкӏур къалъфыгъакӏэр кушъэм хилъхьэтыгъ, ныбэм фэдэу зэришӏытыгъэр, лъэу шӏуагъэу къыпэкӏхэрэ джахэр къызыпӏуатэхэрэм джахэри хабзэм пыкӏыгъэхэу щытых. Етӏуанэ тыкъэкӏони ахэр тӏу къэтыугощтых. Непэ-непэ нэм илъэгъоу тэ дгъэфедэхэу щыӏэхэрэмрэ ипэкӏэ тимыӏагъэхэмрэ. Иджы тыкъэкӏот адыгэ шъуашэм. Адыгэ шъуашэм тыкъызкӏорэм непэ къэтэлъэгъу адыгэ шъуашэр хэтыми къегъэфадэ. Ансамбльхэр тиӏэмэ къашъох, адыгэ шъуашэм имафэ тэӏо, нысэкъащэхэмэ ахахьэх. Ау къыщыкӏэжьэу мый фэдэ музейкӏэ къыхэбылъхьажьырэ адыгэ шъуашэр сыда къаштагъ? Апэ дэдэу заухъумэнэу къаштагъ. Етӏуанэрэм уризэошъунэу ягъэпсыгъ, ущыунэу ягъэпсыгъ, ау етӏуанэрэ ар укъэкӏони къэпштэни узыфаем фэдэу щыплъэтыгъэп. Адыгэ хабзэм сыд къыӏорэр? Сабый цӏыкӏур ӏэтылъы къыдагъэкӏотыгъ. Нэмыкӏ унагъом ягъэкӏони илъэсиблэ къэтытыгъ. А илъэсиблэ къэтти, унэм къызыкӏожьырэм япэ дэдэу джары зыщалъэтыгъэ. Ар айӏорэ адыгэ хабзэмкӏэ укъэущыни, непэ узфае шъуашэ къэсэштэ пӏони зыщыплъэтыгъэп. Ар хъулъфыгъэми апакӏ, бзылъфыгъэми апакӏэ тыкъызыкӏорэми афэдэ къабзэуи тыгъэфедэуи саехэр тиӏэх. Саем укъызыкӏожьырэм ухъумэныгъэ тыкъыхахьэ. Ухъумэныгъэм тыкъызхахьэрэм ухъумэныгъэм къыдырякӏо динхэри. Непэ, алхьамдулиллахь, адыгэ купымкӏи тыбысмэн. Тыбысмэнэу тыкъызеплъырэми адыгэ саем иухъумагъэ къэтэлъэгъу. Ар сыд къызфэкӏыгъэ? Къызхэкӏыгъэр зы хабзэ горэм титетэу къыриӏуагъ. А сае къиубыти зыщилъэрэм бзылъфыгъэ кутэ иухъумэт зэфигъэдэным фегъэкӏуасэх. Джа фэдэхэмэ ялъапсэхэу хабзэр зэраӏэкӏэбгъэхьатэри непэ историем къызэритхагъэри джа пкъэухэмкӏэ зэпсэуэ къэошӏэ. Опсэу. Упсэу, си къуэш, упсэу. Мухьэмэд, удейкӏэ нызогъэзэж. Хъуну щытым хуэдэ зы упщӏэ уэстынущ сэри. Щӏэныгъэ къэхутакӏуэ центрым и ди тхыдэр фхъумэн щхьэкӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ евгъэкӏуэкӏыр? Долъыхъуэ, до библиотекэ тэнэ щыӏэми, ди нэӏуасэу Европэм дэсхэм, абыхэми доупщӏ адыгэм елъытауэ сыт адыгэ тхыдэм тету пылъыхьу хэт дунейм тетмэ, долъыхъуэри, абыхэм допсалъэ. Сыт яӏэ къикӏми, сыт яӏэм хьэзыру щыӏэмэ, къытхуагъэкӏуэну долъэӏури, къытхурагъэхь. Ахэр псори хэплъэжынурэ, Тхьэм жиӏэмэ, мы илъэситӏ къакӏуэм зы тхылъ щӏэуэ тхыдэм кӏыхьым и кӏэщӏу тетхынурэ тедзэнуриц. Ара дгъэпсар иджыкӏэ. Ар тщӏыфмэ, ди ӏэ къикӏыр а тхыдэм яужь ихьахэм дадэӏэпыкъуауэ дыхъуауэ хъунущ апхуэдэу. Ара. Упсэу, упсэу, гурыӏуэгъуэ си къуэш. Тхьэразэ къыпхухъу. Айбек, удейкӏэ нэзгъэзэжыну сыхуейт, сэ иджыри зы упщӏэ уэстынущ, хъуну щытым. Ди адыгэ тхыдэм теухуа тхылъхэр тхурикъурэ? Цӏыхубэм ар тхурикъуу пӏэрэ? Мы тхылъмэ тыкъызыкӏорэм тэкӏу дэйми къэсӏотэр тытхьамыщкӏэу щытыр. Сыда пӏомэ историем тызызэкӏабэжьырэм ти адыгэ тхэныгъэхэр тиӏэн фэягъэх. Тыкъызеплъырэм адыгэ-урыс заом икӏыбкӏэ тызэкӏэӏэбэжьмэ зи къыкӏэкӏыу, зи къэнагъэу къэдгъотырэп. Тэкӏу моугэ тыӏаби зы дольмен горэм зы тамыгъэ горэ къытэтхыжьыгъ, ау адыгэбзэр дунаем бзэ янахь жъы дэдэу тетмэ ащыщ. Мин пчъагъэ рэхъугъэти теджэнэу тэшӏэ, тхэныри щыӏагъ, ау шъхьакӏэрэм мыщ зы гъуанэ горэ историем къэнагъ, зы жэуап къыфэдгъотырэп. Тай фэдэу итхагъ тибзэр къэтыубыти, Фэхъри къызэриӏотагъэм фэдэу илъэс минрэ шъийрэ шъэныкъорагъом иӏэнэгъунэмэ хэтмэ кириллхэр къызэтэщтэм, ау кириллхэр аущти занкӏэу утху ебгъажьэрэп, ипэуи зы тхакӏэ горэ уиӏагъ. Ар ахэр къэтшӏокӏодыгъэх, зыдакӏохэрэ щыӏэп. Етӏуанэ Ау зыкӏэдзагъми, хабзэрэу хъун, литературэу хъун, ӏорыӏотэу тиӏэхэр, зэпсэу тхыжьытхэр тыфай-тыфаеп мы кирилл ӏофым тызыхахьэм, нахьыбэ дэдэ къэтытхэу къедгъэжьагъэхэр урыс лъэхъаным иуахът. Урыс лъэхъаным иуахътэ сыд ӏофэу тиӏэр? Къытэшъхьасыгъэх урысхэр. Урысхэмэ эффект къашӏыгъ, зэпсэури шъхьафитыныгъэу узфаер утыгъэп. Зыми уазыхэкӏыхьэрэми къэолъэгъу, тайфэмыщ адыгэ адыгабзэри адыгабзэри псэуэ рэкӏодыгъэх. Непэ етӏуанэ къэтэджхи, диаспорэм тыкъызыкӏорэм тхылъэу къэтӏэкӏыхьагъэхэр Макӏэ, бэдэдэп, Туркиемкӏэ туркыбзэкӏэ тхылъ горэхэр яхъожьыгъ, ятхыжьыгъ, Иорданымкӏэ, Сириемкӏэ арапыбзэкӏэ яхьыжьыгъ, ау непэ цӏыфэу тӏысни, еджэн зиӏорэм информацие горэ къызэӏэкӏигъэхьан иӏомэ, адыгабзэмкӏэ тытхьамыщкӏэу тэхъу. Ар упылэжьыхьынэу хъумэ, дунаер зэрэдунаеу къекӏокӏэу академием егъэкӏолӏагъэу институт уиӏэн фай. Ар Тхьэм иӏомэ, адыгэхэмкӏи афэдэ горэ зэхэдгъэуцот. Тыпэлэжьыхьэуи щыт, упэлэжьыхьэн фаеу щыт. Амырмэ мы урамым тетэу, мы фэдэу зедгъэхъурэм, дез илъэс шъэныкъокӏэ зыри тиӏэщтэп, гукъеуэ тиӏэри тэлъэгъу зэпсэумкӏи зыдгъэпцӏэжьын тылъэкӏыщтэп. Непэ хэкум ихъухьэрэ тэлъэгъу, нахьыбэ кӏэлакӏэу къэтэджхэрэ, ныбжьыкӏэу къэтэджхэрэмэ адыгабзэ яшӏэрэп, урысым ипакӏэ ракӏо. Улъэпкъэу зыхъурэм мы тхылъхэр ары укъызиӏыгъэжьытхэ. Етӏуанэри мары мы фэдэу тыщысмэ, зы диалектми титэуцон фай, ауэ шапсыгъ, бжъэдыгъ, абзэх, къэбэртай тӏоу зыкъэткӏухьэ хъумэ, Хэти нэмыкӏыр пай зыдакӏорэр, хэти нэмыкӏыр зыӏабэрэр, титхыгъэхэри зэтефэтхэп. Тапэкӏэ тикӏалэмэ якӏалэу къэтекӏхэрэ къызтекӏхэрэм къагурыӏуатэп тэрэзэу непэ титхыгъэхэри. Ары сэ гугъоу слъэгъурэр. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Дэнкӏэ зыдгъазэми, сыт хуэдэ темэ къэтӏэтми, тхыдэм ӏейуэ хуэныкъуэ дохъур. Мес, нэрылъагъущ, дэтхэнэ зы ӏуэхум утепсэлъыхьми, абы ӏейуэ дыхуэныкъуэщ. Зи блэкӏа зымыщӏэжым и къэкӏуэнур убзыхуа хъурӏэм, къэкӏуэни иӏэм, жыхуиӏэм хуэдэу, дэри ди тхыдэмкӏэ дигу ныкъуэщ псоми зэрытщӏэщи. Мыбдежым тхыдэм теухуауэ иджыри зэ Фахъри ди нэхъыжьым зыхузогъазэ. Фахъри, тхакӏуэхэм сыт хуэдэ щыуагъэ хащӏыхьрэ ди тхыдэр щатхыжым дежым? Сэ сызэреплъымкӏэ, япэрауэ, зы лъэныкъуэ закъуэмкӏэ йоплъхэр. Ди тхыдэтххэри ахуэдэ, ди тхакӏуэхэри ахуэдэ. Псалъэм щхьа, Урысейм щрагъэджа щагъэсар Урысейм и нэмкӏэ йоплъыр ӏуэхум. Тыркум щагъэсар, Тыркум щрагъэджар Тыркум и нэмкӏэ йоплъыр. Лъэныкъуитӏымкӏи, лъэныкъуиплӏымкӏи къеплъыфу щытын хуей япэрауэ тхыдэтххэр. Итӏанэ ди литературоведхэм, литературэм елэжьхэм, тхакӏуэхэм, усакӏуэхэм, роман зытххэм, пьесэ зытххэм а тхыдэтххэм утыкум къралъхьа пэжыгъэхэр ягъэщӏэращӏэурэ нэхъ дахэу цӏыхухэм я пащхьэ иралъхьэн хуей. Аращ нэхъыбэу сэ ядэслъагъур. Итӏанэ ар куэдкъым. Дапщэт литературэм хэту дунейм и цӏэ щыбгъэӏу хъуну цӏыху дапщэ къытхэкӏа жыпӏэу щытмэ, ари зы тӏощӏырыпщӏым щӏигъукъым ди жагъуэ зэрыхъунщи. Сыту жыпӏэмэ, литературэ къэбгъэхъун щхьэкӏэ илъэс куэд ӏэджэ ухуэныкъуэщ. Дыгъуасэ тхэкӏэ еджэкӏэр зэбгъэщӏа къудейуэ нобэ литературэшхуэ зэфӏэбгъэувэфыну щыткъым ар. Мес дэ Ди литературэр иджы кириллкӏэ тха литературэращ нобэ зи гугъу тщӏынур. Адыгэ литературэ жыпӏэмэ зи гугъу пщӏыфыну диӏэр аращ. Абы ипэкӏэ хьэрып тхэпкъылъэм тету ятха гуэрхэри щыӏэщ, ауэ нэгъуэщӏыбзэкӏэ ятха гуэрхэри щыӏэщ, ауэ адыгэ литературэ жыпӏэуэ нобэ зи гугъу пщӏын хуейуэ щыӏэр мис а кириллымкӏэ ятхаращи, абы и къежьапӏэри минрэ щибгъурэ щэщӏрэ хы гъэращ. Иджыри зы илъэс хъуа, зы лӏэщӏэгъу хъуакъым ар. Апхуэдэу мащӏэми, илъэс куэд мыхъуами, литературэ гъэщӏэгъуэн дахэ зэфӏагъэуващ ди тхакӏуэхэм. Абыхэм псоми ину щӏыхь хуэщӏын хуейщ. Дагъуэ гуэрхэр яӏэнкӏи хъунущ, ауэ Дэгъуэ дахэу абы хэлъыр куэд ӏейщи, япэ лъагъуэхэшхэм къыщыщӏэдзауэ, адыгэ литературэм зыгуэр хэзылъхьа дэтхэнэ зыми ину щӏыхь хуэфащэу сэ къызолъытэ. Нобэ тхакӏуэшхуэ хужыпӏэ хъуну, дуней псом и пащхьэ иплъхьэмэ укъимыгъэукӏытэжыну дахэу тхауэ диӏэр зы мащӏэ мыгъуэщ. ӏэхъуамбипщӏым нэхъыбэ мыхъункӏэи хъунущ ар. Итӏанэ нэхъ шынагъуэу, нэхъ гуузу диӏэр иджыпстукӏэ тхакӏуэ щӏалэщӏэ диӏэкъым. Ныбжьыщӏэхэр литературэм тегушхуэкъым. Абы уигъэпсэукъым жари. Псалъэм щхьэкӏэ, социализмэ лъэхъэнэм ди хэкур къапщтэу щытмэ, усэ сатыр зытхам ахъшэ ирату щыта, трагъэгуфӏыхьын щхьэкӏэ, ирагъэгуфӏын щхьэкӏэ, трагъэгушхуэн щхьэкӏэ. Зы тхылъ цӏыкӏу, зы усэ тхылъ цӏыкӏу итхамэ, абы къыщӏэкӏуэ ахъшэмкӏэ илъэс псом урипсэу хъунут, зэрыжаӏэмкӏэ. Е нэгъуэщӏ зы е зы пьесэ, е зы сценарие птхамэ псалъэм щхьэкӏэ, абы илъэс псокӏэ уигъэпсэуфт абы кърат ахъшэмкӏэ. Иджы ди жагъуэ зэрыхъунщи, ахуэдэ щыӏэжкъым. Ахуэдэ зэрыщымыӏэм къыщымынэу, ди цӏыхухэри тхылъ емыджэж мэхъур хуэм-хуэмурэ. Ипэм хэкум щыпсэу ди лъэпкъэгъухэр хуабжьу хуэнэрыгъыу щыта еджэным. Бэзэрым тету мыӏэрысэ зыщэм, кӏэртӏоф зыщэми, къэзыщэхун зыгуэр къемыкӏуэлӏауэ къыбгъэдэту щымытмэ, зытрихти и тхылъым еджэт абдежым дакъикъэ зыбжанэм къриубыдэу. Апхуэдизкӏэ еджэным хуэнэрыгъыу щытати, сяхъуапсэу щыта сэри. Иджы ахэри емыджэж хъуа. Итӏанэ интернет ӏэмалхэр къежьащи, тхылъым цӏыхухэр еплъыжкъым, зыгуэрым еджэну щытмэ, интернетым къыщалъыхъуэри, зыхуейр къагъуэтауэ ябжри, тхылъ къалъыхъуэжкъым. Апхуэдэ щыхъум дей тхылъ къащэхукъым. Тхылъ къамыщэхумэ, зытхам абыкӏэ зы ахъшэ гуэр ӏэрымыхьэмэ, етӏуанэрейр итхыжкъым, ещанэрейр итхыжыну тегушхуэкъым. Мис апхуэдэурэ литературэр мэгъу, пэгъукӏ, ипэм диӏахэм дакъыщыувыӏэну мэхъу, лъыкӏуатэркъым. Литературэми щӏэблэщӏэ иӏэн хуейщ. Литературэм щӏэблэщӏэ иӏэн щхьэкӏэ ди щӏалэгъуалэр, ди ныбжьыщӏэр абы егъэгуфӏын хуейщ, тегъэгушхуэн хуейщ. Апхуэдэу зыгуэр зытхыфхэм, зэфӏэкӏ зиӏэ гуэрхэм дакъыщхьэщыжын хуейщ, дащытхъун хуейщ, дакъуэтын хуейщ, я тхылъхэр къэтщэхун хуейщ, демыджэнуми къэтщэхун хуейщ, абыхэм дадэӏэпыкъун, ахэр тедгъэгушхуэн папщӏэ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, лъэпкъми апхуэдэ гупсысэ диӏэжкъым. Тхакӏуэхэри, нтӏэ, димыгъэпсэунумэ, дауэрэ абы, сыт щхьэкӏэ абы иужь ситын жаӏэри, ахъшэ къызэрагъэхъэн нэгъуэщӏ ӏуэхухэм нэхъ тохьэхэ. Аращи, ар гугъуехьышхуэу, проблемэшхуэу ди пащхьэ иту сэ къызолъытэ. Арыншэуи дыпсэуфынукъым. Нобэ бзэм урипсалъэ къудейкӏэ ирикъуркъым. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, ирипсалъэри кӏуэхукӏэ нэхъ мащӏэ мэхъу. Ауэ урипсэлъэн къудейри ирикъуркъым. Ӏэмал имыӏэу абы уритхэн хуейщ, уреджэн хуейщ. Уритхэ къудейкӏи хъунукъым. Лъэпкъ тхыдэм, лъэпкъ культурэм, щэнхабзэм къыщегъэжьауэ, адэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэри еджэмэ зыгуэр къыхахыфыну, универсал жыхуаӏэм хуэдэу дуней цӏыху псоми я пащхьэ иплъхьэфыну дахэу гъэщӏэрэщӏауэ, ӏэзэу тхэуэ щытын хуей. Ахуэдэу утхэн папщӏи куэдрэ утхэн хуей, тхакӏуэ куэд къыпхэкӏын хуей, а псори зэпхащ. Дэ иджыпсту щэн ӏей гуэр тхэлъщи, дэ зыри ди лажьэкъым, псори нэгъуэщӏхэм къыдащӏауэ ара. Дэ зыри димылажьэ хуэдэу къытфӏощӏ. Дэтхэнэ зы адыгэ цӏыхум лажьэ диӏэщ, си къуэш. Дэтхэнэ зым сэ япэ сызэриту дей къыщежьэуэ, дэтхэнэ зым лажьэ диӏэщ. Зы илъэсым адыгэбзэ тхылъ дапщэ къэпщэхурэ жыӏи, зэ зэупщӏыж, уэргуэру упщӏэ зэтыж. Тхылъ дапщэ къэпщэхуа? А тхакӏуэхэм дауэрэ щӏэгъэкъуэн уахуэхъуа, я гугъу пщӏа? Ди хасэхэм дыкъэӏэбэнщи, псалъэм щхьэ, ди хасэхэм сэ си щӏалэгъуэм хасэм сыщытетым щыгъуэ апхуэдэу тщӏыу щыта. Зы тхылъ гуэр дгъэнахуэт абимикӏ, цӏыхуищым етти, феджэ мыбы итыр зэвгъащӏи, фи ныбжьэгъухэм яхуэфӏати, яхуэфӏуати евгъащӏэ жытӏэрти, апхуэдэ пщэрылъ яхуэтщӏт абими, езыхэр дахэу еджэурэ зыгурагъаӏуэт, итӏанэ къедаӏуэ я ныбжьэгъухэми гурагъэӏуэжт. Мис апхуэдэурэ а тхылъым ар зытхам и гугъу тщӏыт, дыщытхъут. Кӏуэ, дыубын хуейми дыубт, ауэ щытхъу зыхуэмыфащэ ӏэщӏагъэ щыӏэкъым, дэтхэнэ зы ӏэщӏагъэми ущытхъу хъунущ, уубыну зыгуэрхэри къыхуэбгъуэтыфынущ, ауэ дэ нэфӏкӏэ деплъын хуей дэтхэнэ зыми, дызэрыщытхъун къэдгъуэтын хуей, дызыщытхъун ӏэджи диӏэщ пэжым ухуеймэ. Аращи, ди хасэхэми мыр ӏуэху зыщащӏын хуей. Нобэ хэкум Тхакӏуэщӏэу утыкум къихьахэм нэӏуасэ захуэтщӏын хуей, цӏыхухэм ирагъэщӏэн хуей ахэр, я тхылъхэр ирагъэлъагъун хуей, итыр хасэм хэтхэм ягурагъэӏуэн хуей. ӏэмал зэриӏэкӏи итхыр щэ бжыгъэкӏэ къащэхуу езы я хасэхэм хэтхэм иращэн хуей, иратын хуей, ялъэгъэӏэсын хуей. Амырамэ, ди литературэр кӏуэтэнукъым. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, зы зэман гуэр къэсынурэ тхэжи димыӏэжу, еджэжи димыӏэжу дыкъэнэнущи, Тхьэм а ужьыпкъэм дыщихъумэ, Тхьэм абы дынимыгъэскӏэ. Дэ ди дей къыщежьэуэ дыкъэушу щытмэ, сэ лъэпкъыр згъэпсэун щхьэкӏэ пщэрылъ гуэрхэр сиӏэщ. Зи мыхъуми, илъэсым адыгэбзэкӏэ тхауэ тхылъипщӏ къэсщэхун хуейщ, жытӏэрэ пщэрылъ зыхуэтщӏыжу щытмэ, мис абы щыгъуэ литературэм ди щӏэблэщӏэхэр нэхъ тегушхуэнущ, егуфӏынущ. Ара сэ хасэхэми дэтхэнэ зы адыгэми сызэрелъэӏур, Апхуэдэу дымыщӏу щытмэ, ди бзэри тхуэхъумэнукъым, ди литературэри, ди литературэми зедгъэужьыфынукъым, дгъэпсэуфынукъым, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Аращ, иджы ныбжьыщӏэхэр литературэм тегушхуэу щытмэ, нобэ абы къагъуэтыфынущ ятхын, тхыдэм теухуауэ ятхын куэд къагъуэтыфынущ. Сыту жыпӏэмэ, тхыдэм елэжьауэ, елэжьууэ нобэ цӏыху мащӏэкъым диӏэр пэжым ухуеймэ. Ар дэ хэхэс адыгэм икъуу дымыщӏэми, цӏыху мащӏэкъым, хэкумкӏэ щыӏэр мащӏэкъым. Хэхэсми къахокӏыр абы тетхыхь. Дэ ди щӏалэгъуэм псалъэм щхьэкӏэ тхыдэ, ди тхыдэр зэдгъэщӏэну жытӏэрэ иужь дихьэу щытмэ, зы тхылъ закъуэ дгъуэтми арат. Дгъуэттэкъым тхылъ тхауэ, дызэджэфыну тыркубзэкӏэ сыткӏэ. Иджы тыркубзэкӏи, нэмыцэбзэкӏи, французыбзэкӏи, инджылызыбзэкӏи, урысыбзэкӏи, адыгэбзэкӏи узыхуейм хуэдиз тхылъ бгъуэтыфыну щытщ. Тӏощӏырыпщӏ нэхъ мащӏэкъым ар. Апхуэдэ тхылъ къэзылъыхъуэм къигъуэтыфынущ, щыӏэщ нобэ тхылъ Тхьэм и шыкуркӏэ. Ахэр зэригъащӏэуэ литературэм хуэзыгъэкӏуэну щыт ныбжьыщӏэхэр тедгъэгушхуэмэ, си фӏэщ мэхъу ахэми зыгуэрхэр я ӏэдакъэм къыщӏэкӏыфыну. Аращ, щыуагъэ жыпӏэ хъунукъым, абы дагъуэ яхуэпщӏ хъунукъым, ауэ гугъуехьу къапэщылъхэр мис апхуэдэхэращи, дэ ди деж къыщежьэуэ, цӏыху зырызым деж къыщежьэуэ, лажьэ диӏэщ, пщэрылъ диӏэщ, ди пщэрылъхэр дгъэзащӏэмэ, си фӏэщ мэхъу ныбжьыщӏэхэри а литературэм нэхъ кууэ хыхьэну, нэхъ елэжьыну, нэхъ гурэ псэрэкӏэ елэжьыну икӏи ирагъэфӏэкӏуэну. Тхьэм апхуэдэ махуэхэр дигъэлъагъу, Тхьэм дэтхэнэ зыри ди пщэрылъ зыгъэзэщӏэжхэм ящыщ дищӏ. Абыкӏэ сыухынщ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Абдежым сэ къыхэзгъэщыну сыхуейт, жыпӏахэм нэхъ плъыжькӏэ къыхегъэщын хуей жыхуаӏэм хуэдэу, къыдэкӏуэтей щӏэблэм жыбоӏэ, щӏалэгъуалэм жыбоӏэ. Бзэр тебзэси, хабзэр абы и щӏэбзэщ жыдоӏэ. Иджы нетӏэ зыгуэр къыпымыкӏым, зы фейдэ гуэр къыпымыкӏым сыт адыгэбзэр? Адыгэбзэр зэзгъащӏэм сыт къысхуихьынур? Жи. Мыдрейм жэуап иретыр. Адыгэбзэм зыгуэр къыпхуихьынракъым, уэ уи гъащӏэ псор ихьыну аращ, жи адыгэбзэм. Мис ар тэмэму къыдгурыӏуэкъым. Итӏанэ мис мы интернет гъащӏэм дызэрыхэхуэрэ зэрыжыпӏащи, тхылъ еджэри нэхъ мащӏэж хъуауэ, щӏалэгъуалэми нэхъ экономие и лъэныкъуэкӏэ, сату ӏуэху хуэдэу, апхуэдэу къащтэу щӏадзаси, абыикӏ зэран къыдокӏ пэжыр жытӏэнси. Упсэу. Мэмэт Рыза, уи дежым зынызогъазэ, си къуэш. Уи упщӏэр мис мыпхуэдэу сгъэхьэзыращ. Тхыдэ тхыным сыт хуэдэ лъэпощхьэпохэр пыщӏа? Кӏэщӏу абы укъытхутепсэлъыхьам ди гуапэт. Ипэкӏэ птхынур адыгэ тхыдэси, дэ ди тхыдэр зэрыжысӏам хуэдэуэ, дэ ди тхыдэм теухуауэ документ къызыщыдгъуэтынур Осман архивращ, и нэхъыбэ дыдэ зыхэлъыр Осман архивращ, абы иужькӏэ Урысей архивращ. Архивхэм куэдыуэ, быдэуэ щылэжьэн хуейщ. Къыщӏэмыкӏыуэ зэманыр архивым щыгъэкӏуэдын хуейщ. Архивым къыщӏэтхахэр, къыщӏэдджыкӏахэр, къэтхутахэр дэ утыкум къитлъхьэмэ, а ттхар фӏы дыдэ мыхъуми, дэ къыткӏэлъыкӏуэхэм нэхъыфӏыр ятхынущ. Ипэ дыдэ архивхэр къахутэн хуейщ. Архивым щылэжьэну ди цӏыхур ӏэмал зэриӏэмкӏэ нэхъыбэ щӏын хуейщ, ядэӏэпыкъун хуейщ, гъэгушхуэн хуейщ. Архивхэм щылэжьэнуэ гъэгушхуэн хуейщ. Зэрыжысӏам хуэдэу нэхъыбэ дыдэуи зикӏ зытемылэжьыхьар адыгэ тхыдэм теухуауэ тырку архивращ, османскэ архивыр жыхуэтӏэращ. Быдэу телэжьыхьын хуейщ. Абы дытелэжьыхьа иужькӏэ дэ ди тхыдэм зэрыжытӏам хуэдэуэ ди ӏуэрыӏуатэр къыдоӏэпыкъу. Быдэуэ къыдоӏэпыкъу. Ди уэрэдыжьхэр, ди хъыбарыжьхэр, ди нэхъыжьхэм жаӏэжахэр псори къегъэжьапӏэт тхыдэмкӏэ. Мыращ мыбы теухуауэ сэ жысӏэнур. Абдежым Осман архивым жэуэ къыщыхэбгъэщым, иджыри абы тӏэкӏу сытепсэлъыхьынущ. Нетӏэ Фахъри ди нэхъыжьми къыхигъэщащ ар. Итӏанэ сэ зэрысщӏэмкӏэ Фахъри мис а османыбзэр зридзэкӏыурэ хэкум лэжьыгъэшхуэ щригъэкӏуэкӏащ, иджыри щригъэкӏуэкӏыу къыщӏэкӏынущ. Абы теухуауэ мис мо нетӏэ зи гугъу сщӏа тхыдэтх Къущхьэбий Анзор мыпхуэдэу къызжиӏат. Осман архивым езыр тӏорэ щэрэ къакӏуэри зыгуэрхэри и гъусэурэ мазэ бжыгъэ сытми щыӏэурэ елэжьри кӏуэжауэ, абы теухуауэ сеупщӏати, Тыркум ис ди къуэшхэм ящыщ мис мыпхуэдэу тхыдэтхыу, мис мыпхуэдэу мы ӏуэхур ищӏэу жи. Абы гукъанэ яхуещӏ тыркубзэкӏэ жыпӏэм ситэм. Абдежым щысу жи, Тыркум ису жи, а Осман архивым щӏыхьэу жи, ахэр ятхыу абы елэжьын хуейт жи а ди къуэшхэр жи. Дауэ сыт ахуэдизу щыжысӏэм, ахуэдизымкӏэ куэд итщ жи а Осман архивми жи, мыбыкӏэ зыгъазе черкесхэр, мыбыкӏэ зыгъазе черкесхэр жи. Зы институт псо жи зэрыщыту пшауэ щытым жи, ар къэппщытэфыну къудейщ жи, ахуэдэу куэд щӏэтщ жи адыгэм теухуауэ жиӏэри. А жыхуэпӏэр дауикӏ мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхущ Мэмэт. Мыбдежым и кӏэухыу псоми фхуэгъэзауэ зы упщӏэ сиӏэт сэ. Псоми гъуэрыгъуэу жэуап къызэфтым ди гуапэ хъунущ, фи гупсысэхэр абыкӏэ зэхуэдэу къыхэфлъхьа хъунущи. Япэщӏыкӏэ Айбек уэ сыноупщӏынут. Ди тхыдэр дгъэбэгъуэн щхьэкӏэ сыт щӏэн хуейр, Айбек? Упсэу. Дэ ди тхыдэ бгъэбэгъуэну зыхъурэм япэ дэдэу нэмыкӏ бзэкӏи ятхыгъэхэр апэ дэдэу къэпщтэнхи, уфай зэпхъуэкӏыжынхэу. Литературэкӏэ адыгабзэ езыгъэджэтхэр тыкъэкӏони тэ хасэхэр хъун, къэралэу тызисхэр хъун, тай фэдэу университетым ракӏохэрэмэ ахъщэ scholarship къараты, ай фэдэ яптыни ригъэджэшъунхэу, тхэшъунхэу тадеӏэу джары ясэнхьатэу яӏэтэ афэдэ лӏыхэр, бзылъфыгъэхэр тиӏэхэмэ тадеӏэу хэдгъэкӏотэн фаех. Непэ Кфар-Камэ къуаджэ, Рихьэние къуаджэ къэтыщтэмэ, тиӏэп непэ цӏыф рэкӏони ахъщэ тэрэз иӏэу хэкуэру хъун, институт тэрэзым чӏэхьани, илъэситӏу, илъэсищэ къэтыни, къэкӏожьыни, чылэм къыфихьыжьыни тэрэзэу ригъэджэнхэу. Етӏуанэ тызкӏорэми, Тыркуми, Иорданми а ӏофэ тиӏ. Къиӏуагъэу щыт Хъуаджи, мары ышнахьыжъым сатапэкӏэ цӏыфэу тиӏэхэр, кӏалэу тиӏэхэр нахь пэчыжьэрэхо. Ахэр тай фэдэу къебгъэблэгъэтых. Ахэр къызебгъэблэгъэтхэр угъэнэцӏэнхэ фаех. Адыгэ лъэпкъым непэ фэлажьэхэрэмэ ахъчэ тэрэзэу къагъэхъэнкӏэ ӏоф, университетым рыкӏонхэмэ ахъчэ тэрэз яӏэп. Етӏуанэ егупшысэх тапэкӏэ мы ӏофым сырилажьэмэ сырипсэушъута, сырищыӏэшъута? Джахэмэ гъогу къафэдгъоти. Адыгэ лъэпкъым и фэдэу литературэм пэлэжьыхьхэрэмэ, унагъуэ игъэпсэгъушъу, рэлэжьэщтэу, пенсие кӏожьыфэ нэс ӏулэжьыхьэщтэу зыхъум, джахэмэ апэдэу тапылъхьащтыни джахэр лъыдгъэкӏотэнхэ фаех. Щтэ япэкӏэ джахэр ары пенсием зикӏыжьхэрэми, ти институтмэ ахэтӏысхьащтхэри, джахэр ары лэжьэжьытхэри, джахэр ары тхылъ зытхыжьытхэри, ар нахь ау нэбгы мэкӏэ-макӏэу хэхыгъэхэу Къызэриӏуагъэм фэдэу, нэбгыритф, нэбгырищ горэм тытэтэу Къаикъо Налбый итхылъ ехъорэ зэкӏэӏэбыжьыни литературэ едгъэджэнхэу тымыгъотэу зыхъурэм, тылъыкӏотэтэп. Ахэр мыныбжьыкӏэхэмэ тадеӏэни, лъыдгъэкӏотэнхэ фай, яттын фай. Мыщ ахъчэ ӏофи хэт. Ахъчэ ӏофым зыгорэ, пкӏэ горэ къызфэтымыгъотырэм, неущы нэс тыщыситӏупщалкӏэ зыгори лъыкӏотэтэп. Къызгурыӏуащ. Мэмэт Рыза, уэ сыт жыпӏэнт ди тхыдэр дгъэбэгъуэн щхьэкӏэ сыт щӏэн хуейр? Айбек жиӏахэр дызогъэкӏыщӏэ. Абы иужькӏэ мыувыӏауэ сэ сытхыдэлӏси, сызытелэжьыхьыр тхыдэси, сэ си деж щӏэгъэзауэ увыӏэпӏэ диӏэм Дымыувыӏэу дылэжьэн хуейщ, къэтхутэн хуейщ. Къэтхутар зыгуэрурэ тха хъумэ, абы иужькӏэ ар зэгъэзэхуэныр нэхъ тынш хъунущ. ӏуэхукъым зэгъэзэхуэныр зэ тха хъуа иужькӏэ. Цӏыху нэхъыбэр дгъэгушхуэн хуейщ телэжьыхьынуэ архивхэм. Дуней псом адыгэм теухуауэ ятхахэр Нобэ и нэхъыбэр дощӏэ, и гугъу ящӏащ, тетхыхьахэр, ахэр къэкӏуэжащ. Ахэр дгъэсэбэпын хуейщ, дунейм адыгэм теухуауэ ятхауэ хъуари. Дэ ди лэжьыгъэр дымыгъэувыӏауэ дытелэжьыхьын хуейщ. Мыращ сэ си гупсысэри мыбы теухуауэ. Упсэу, упсэу. Хъуажь Мухьэмэд, уэ дауэ уеплърэ ди тхыдэр дгъэбэгъуэн щхьэкӏэ сыт щӏэн хуейр? Дунейпсо институтхэм ягъэпса конференцхэм дахыхьэну, дахэплъэн хуей. Библиотеку дунейм тетым инглизхэм, американхэмри, тыркуми урохъу, нэмыцхэми яӏэс. Абыхэми я библиотекми де дыкӏуэнурэ ди щӏалэхэр ди а ӏуэхум пылъхэм дадэӏэпыкъуу абыхэм кӏуэнурэ хэплъыхьыну ди тхыдэм тетха псори дыугъуейуэ абыхэм дыугъуеяри нэхъ кӏыхьми кӏэщӏу тегъэпсыхьауэ тетхыжу арыпыбзэкӏи туркыбзэкӏи тедзэжмэ, адыгэбзэкӏи теддзэжмэ, ар нэхъ ди лъэпкъэгъуэм къагурыӏуэну, ягу лъитэну, апхуэдэу яужь дихьэмэ, нэхъ ди тхыдэхэм яужь нэхъ дгъэбэгъуэну солъагъу. Ара. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ. Фахъри, ди нэхъыжь, а упщӏэ дыдэмкӏэ зыпхузогъазэ. Сыт къыджепӏэнт? Иджы тхыдэр гъэбэгъуэн щыжыпӏэкӏэ, абы сэ мыхьэнитӏ къикӏынкӏэ хъуну хузогъэфащэ. Япэрауэ, тхыдэ тхылъ зэгъэпэща диӏэу щытмэ, ар бгъэбэгъуэнурэ цӏыхубэм ӏэрыбгъэхьэныр ара? Ди жагъуэ зэрыхъунщи, нобэ апхуэдэ ӏэмал диӏэкъым. Тхыдэм теухуауэ тха тхылъхэр диӏэщ, ауэ ахэри цӏыхухэм икъуу ялъэдгъэӏэсауэ жытӏэфынукъым. Ди хасэхэм ар я пщэм иралъхьэн хуей. Тыркубзэкӏэ псалъэм щхьа Тыркуем къыщыдэкӏа е адыгэбзэкӏэ хэкум къыщыдэкӏа е инджылызыбзэкӏэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэ къыщыдэкӏа тхылъхэр къагъуэту, ахэр цӏыхубэм яӏэрагъэхьэну, цӏыхубэм, цӏыхубэр абыхэм щагъэгъуэзэну апхуэдэ къалэн зыщащӏын хуейщ ди хасэхэм япэрауэ. Тхыдэр гъэбэгъуэным япэ мыхьэнэу къибгъэкӏынкӏэ хъунур арауэ си гугъэщи. Ауэ сэ нэхъ къызэрызгурыӏуэр тхыдэм зебгъэужьыныр, нобэ ди тхыдэ щӏэныгъэлӏхэм ямыщӏэ гуэрхэр къэхутэныр, къэгъуэтыныр арамэ, мис ар нэхъыщхьэщ. Иджы сыт жаӏэрэ Тыркум бгъунжу дыщысми захуэу жыдывгъаӏэ зэрыжаӏэм хуэдэщи, дэр-дэру дызыдощӏэжри, къэрал къару къыпкъуэмыту, лъэпкъыр зэрымыӏыгъыу, дунейм текъухьауэ щыщытым дей, дэ ди щхьэкӏэ дэр-дэру ди тхыдэр зэфӏэдгъэувэжыфыну дыщыткъым, дыпэлъэщынукъым, ди къарур ирикъунукъым. Аращи, нэгъуэщӏ тхыдэ щӏэныгъэрылажьэхэри къыздэдгъэӏэпыкъун хуейщ, институтхэр, университетхэр къыздэдгъэӏэпыкъун хуейщ. Абы щхьэкӏэ сэ псалъэм щхьа практикэу моуэ иджыпсту мыхуэдэ зыгуэр утыкум къызолъхьэ. Псалъэм щхьа фондхэр диӏэщ, хасэхэр диӏэщ, федерацэхэр диӏэщ, пэжӏэ? Мис ахэм ахэр амал зэриӏэкӏэ зы хъуауэ щытатэмэ, ди ӏуэхур нэхъ тынш хъунут, ауэ дэтхэнэ зыр зы лъэныкъуэкӏэ екъуу апхуэдэу щытщи, ари ди жагъуэ зэрыхъунщи, дызэрыхуейуэ хъуркъым. Ауэ амал имыӏэу мыпхуэдэу щӏэн хуей, псалъэм щхьэкӏэ, мыпхуэдэу къызогъэув. Ижь дыдэрей адыгэ тхыдэм, псалъэм щхьэкӏэ, адыгэм и къежьапӏэм къыщыщӏэдзауэ илъэс минхэм къэсыху адыгэ лъэпкъым и тхыдэ елэжьхэм саугъэт еттынущ. Е, псалъэм щхьэкӏэ, инджылыз архивхэм хэлъ архив документхэм ахэр тегъэщӏапӏэ ищӏурэ мыбы телэжьыхьхэм саугъэт худогъэув, жыпӏэмэ, ар дыдэр Францием, ар дыдэр нэмыцэм, ар дыдэр Осман империем, ар дыдэр Урысейм е мыстми Тифлиси грузинхэри хэту, а архивхэм яхэлъ документхэр тегъэщӏапӏэ ящӏурэ мыбы теухуауэ тхыдэ тхылъ зытххэм мыхуэдэ саугъэт худогъэув жыпӏэурэ бгъэӏумэ, я фӏэщ пщӏу бгъэӏуу щытмэ, нэгъуэщӏ щӏэныгъэрылажьэхэри абы елэжьынкӏэ хъунущ. Мис ахуэдэурэ, ахуэдэурэ, хуэм-хуэмурэ ди тхыдэр зыпкъ идгъэувэжыфыну дэ итӏанэ ӏэмал диӏэ хъунущ. Псалъэм щхьа, миным къэсыху къежьапӏэм къыщыщӏэдзауэ илъэс минхэм къэсыху адыгэм и тхыдэм теухуауэ мис а архив документхэм ахэр тегъэщӏапӏэ ящӏу ятха тхылъ гуэрхэр диӏэу щытмэ. Абы иужькӏэ псалъэм щхьа, миным къыщыщӏэдзауэ минрэ щитхурэ пщӏондэ, а илъэс щитхум къриубыдэу адыгэм и тхыдэ, псалъэм щхьа бгъэувмэ. Е мис абы къыщыщӏэдзауэ, минрэ щитхум къыщыщӏэдзауэ, урыс адыгэ урыс-кавказ зауэшхуэм, зауэжьым къэсыху адыгэм и тхыдэ жыпӏэмэ, псалъэм щхьэкӏэ. Урыс-кавказ зауэжьым и тхыдэ жыпӏэмэ, мис апхуэдэу ӏыхьэ-ӏыхьэу бгуэшауэ щытмэ, Итӏанэ архивхэри хэхауэ бгъэнахуэу зэпеуэ гуэрхэр ебгъэкӏуэкӏмэ, зэныкъуэкъу гуэрхэр ебгъэкӏуэкӏмэ, фӏыуэ къэзытхахэм саугъэтхэр хуэбгъэуву щытмэ, сэ си фӏэщ мэхъу, ди тхыдэм дымыщӏэ кӏапэ къыхуэнэжынкӏэ ӏэмал имыӏэу. Ахэр псори утыку къихьа иужькӏэ дэ адыгэ тхыдэтххэм, ди адыгэ тхыдэтххэм ахэр ӏэубыдыпӏэ ящӏурэ, Ди адыгэ тхыдэр зэрыхуэфащэм хуэдэу зыпкъ ирагъэувэнкӏэ хъунущ. Мис абы иужькӏэ ар гъэбэгъуэн, ар цӏыхухэм псоми ялъыгъэӏэсыныр къокӏуэри, чэзур абы къылъосри, ари зэрыжытӏауэ, ди хасэхэр япэ зэритуэ дэтхэнэ зыми ди пщэрылъщ цӏыхубэм я пащхьэ итлъхьэну. Мухьэмэд зэрыжиӏауэ, тхыдэм теухуауэ дэнэ зы щӏэнӏуатэ щекӏуэкӏыу щытми, абы дгъэкӏуэн цӏыху дгъэхьэзырын хуей, едгъэджэн хуей, бзэ ищӏэуэ е бзэ зыщӏэ гуэр и гъусэу адыгэбзэкӏэ щыпсэлъэфуэ цӏыху дгъэхьэзырын хуей. Дэнэ щӏыпӏэ тхыдэм теухуауэ адыгэм, адыгэр тӏэкӏу хыхьэфыну щыт тхыдэ къуапэ гуэрым теухуауэ зы щӏэнӏуатэ екӏуэкӏыу щытмэ, абы ди цӏыхухэр хэдгъэхьэн хуей, ди тхыдэм теухуауэ, ди блэкӏам теухуауэ цӏыхухэр нэӏуасэ абы хуэтщӏын хуей. Нобэ сэ сызэреплъымкӏэ иджыпсту. Ди адыгэ ӏуэрыӏуатэр, нарт мифологие жыхуэтӏэр, хабзэ жыхуэтӏэр, бзэ жыхуэтӏэр нобэ дуней псом дазэрыхыхьэн ӏэмалу дыдиӏэхэращ мыхэр. Итӏанэ псалъэм щхьа фэрэкӏ узыр узым пыщӏэтын адыгэм къызэригъуэтар куэдым ящӏэкъым. Итӏанэ жыгхэр нэхъ егъэфӏэкӏуэн папщӏэ дэгъакӏэ, хэгъакӏэ жыхуэпӏэхэр адыгэм къызэрагъуэтар куэдым ящӏэкъым. Мис мыхэм социологхэр, антропологхэр, этнологхэр, археологхэр, сэ сщӏэрэ, мис апхуэдэ щӏэныгъэ къудамэхэм елэжь ди щӏалэхэр елэжьын хуей, щӏэупщӏэн хуей, зригъэщӏэн хуей, къихутэн хуей. Мис абы щыгъуэ дуней псом дыкъацӏыху хъунущ. Дэ иджыпсту дуней псом дыкъызэрацӏыхур сыт? Урысейм дызэрыпэщӏэтар, дызэрезэуар, илъэсищэ нэхъыбэкӏэ ди хэку тхъумэну, ди щӏыхь тхъумэну, щхьэ псэемыблэжу дызэрызэуар ара? Пэж, ари цӏыкӏуфэкӏукъым, абыкӏэ ар зыгъэцӏыкӏуу сыту аракъым, ауэ абы дыкъыщынэн хуейкъым. Нарт ӏуэрыӏуатэри яхэтпщэн хуей. Ди бзэм и лъэщагъыр дэ езым тщӏэжкъым дахэ-дахэу, зэдгъэщӏэнурэ нэгъуэщӏхэми ядгъэщӏэн хуей. Хабзэ жыхуэтӏэуэ дэ дгъэувауэ зетхьэу щытар, тӏэкӏу зыгуэрхэр хэдгъэзами хэдгъэхъуами, мис а хабзэ жыхуэтӏэр къэхутауэ ари цӏыхухэм я пащхьэ илъхьэн хуей. Фэрэкӏ узым пыщӏэтын къызэрыдгъуэтари, жыгхэм дэгъакӏэ, хэгъакӏэ щӏыкӏэр къызэрыдгъуэтари псалъэм щхьэкӏэ цӏыхухэм я пащхьэ итлъхьэу щытмэ, нэхъ ину пщӏэ къытхуащӏыну си гугъэщ. Аращ. Ди къэрал, иджыпсту республикэ, республикищ диӏэу щытми, пэж, абыхэми ӏэмал гуэрхэр ямыӏэу щыткъым, абыхэми институтхэр щыдиӏэщ, университетхэр щыдиӏэщи, абыхэми захуэдгъэзэн хуейщ делъэӏуу. Мы тхыдэм нэхъ ину иужь дивгъэхьэ, нэхъ ди фӏэщу иужь дивгъэхьэ, кхъыӏэ девгъэлэжь мыбы жытӏэу, абыхэми захуэдгъэзэн хуейуэ къызолъытэ, ари сэ ӏэпэдэгъэлэл тщӏын хуейуэ къэслъытэркъым, ауэ дэ ди закъуэкӏэ хъуну къыщӏэкӏынкъыми, зэпеуэ гуэрхэр, зэныкъуэкъу гуэрхэр дгъэпсурэ нэгъуэщӏ щӏэныгъэрылажьэхэри абы къыхэдгъэлэжьэн хуейуэ къызолъытэ. Амырамэ, дэ ди къару къудейкӏэ илъэс куэд ӏей дыхуейщ ар зэфӏэдгъэувэжын щхьэкӏэ, ди къарур хурикъунукъым. Аращ кӏэщӏу сэ абы теухуауэ жысӏэну сызыхуейр. Упсэу, упсэу. Уей, ныщхьэбэ тӏэкӏу фезгъэзэшами сымыщӏэ, ауэ ди нэтыным и кӏэухыу ныщхьэбэ мыдэ ди нэтыным, ӏэнэ хъурейм кърихьэлӏахэм, къыдэплъахэм, ди Адыгэ ITV-м къеплъахэм яхуэгъэзауэ псалъитӏ-щы псалъэуха жыфӏэну фыхуеину пӏэрэ? Япэкӏыщӏэ Айбек зыгуэр жыпӏэну ухуей къыдэплъахэм яхуэгъэзауэ? Бэдэдэ ясӏотэп, япэ дэдэу тигуапэ мый фэдэу иуахътэ къэзыгъэнафи мы фэдэ ӏэнэ хъурэем къызэреблэгъагъэхэр тэри зэпсэумгьи дзэфэд адыгэ купымкӏэ зыми лъэпкъым тытеӏэтыкӏыгъэу тыщытэп. Адыгэ лъэпкъым ипшъэ къикӏэу хэлэжьыхьэшъут купэр хэрэлэжьахь, мы ӏэнэ хъураем ӏусмэ язакъоп, тэ лъэпкъы псаоу тэхъу, хэтми иӏэ къикӏэу хэзылъхьэшъурэ лъэпкъы ӏофым лъэпкъэ ипэ лъегъэкӏуатэ. Упсэу, упсэу. Мэмэт Рыза сыт жыпӏэнт ди цӏыхубэм яхуэгъэзауэ, сыт яжепӏэну ухуей? Я зэман къыдатащ, арэзы къахухъу ди гъусэуэ ди тхыдэм дытепсэлъыхьащ, къыдэдэӏуащ, сэлам гуапэ язох. Упсэу, упсэу. Мухьэмэд, Хъуажь Мухьэмэд, уэ дынодаӏуэ, сыт къажепӏын ди цӏыхубэм, ныщхьэбэ кърихьэлӏахэм, ди лъэпкъэгъухэм? Нтӏэ, сэ жызыӏэр зэгъусэу дылэжьэн хуейщ. Адыгэхэм жаӏат, ӏуэху къиныр зэтебгуэшыжмэ, тынш мэхъу. Абым щхьэкӏэ зэдэгъусэу, зэдэӏэпыкъуу, зэдэгъусэу зэдэлажьэмэ, ди ӏуэхур нэхъ дгъэзэщӏэфынущ. Тхьэм жиӏэмэ, абым яужь дихьэнщи, зэгъусэу дылэжьу ди ӏуэхум, ди тхыдэ ӏуэхури, ди литературэ ӏуэхуми яужь дихьэнщи, нэхъ тыншу дызыхуейм дынэсынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращ. Пэжщ, пэжщ жыпӏар. Фахъри иджыри зэ псалъэухаитӏ щыкӏэ уэри захуэбгъэзам, арат. Дэгъуэщ, Тхьэразэ къыпхухъу, си къуэш. Псоми нобэ мы ди нэтыным къеплъахэм, къедэӏуахэм Тхьэразэ къафхухъу, къыфхухъу жызоӏуэ. Ину фӏыщӏэ яхузощӏ. Я зэман хахыу дэ къыдэдэӏуэну я зэман зэрагъэкӏуэдам щхьэкӏэ. Ауэ абы захуэзгъэзэну нэхъ сызыхуейр, дэтхэнэ зы адыгэм, мис нобэ ныщхьэбэ къыдэплъахэми, дяпэкӏэ къыдэплъынухэми, къыдэмыплъынухэми ялъэӏэсыну сыхуейщ, дэтхэнэ зы адыгэм япэрауэ езым упщӏэ зэритыжын хуей. Сэ нобэ си лъэпкъым сыт хуэсщӏа? Сэ нобэ си хэкум сыт хуэсщӏа? Сэ нобэ ди адыгэбзэм сыт хуэсщӏа? Ди адэ, ди адыгэ тхыдэм щхьэпэну сыт нобэ сэ злэжьа? Мис апхуэдэ упщӏэхэр зэттыжу, дэр-дэру зэттыжу дыхуежьэмэ, абы зыщӏыпӏэ дынигъэсынкӏэ гугъапӏэщ. Амырамэ, псори зыгуэрхэм ирещӏэ, дэ зыгуэри пщэрылъ диӏэкъым. Апхуэдэ гупсысэ ухэту щытмэ, лъэпкъи ухъуфынукъым, уи бзэри, уи хабзэри, уи нэмысри пхуэхъумэжынукъым. Аращи, дэтхэнэ зым япэрауэ дэ ди дей къыщедгъэжьэн хуей, дэр-дэру упщӏэ зэттыжхэм жэуап тэмэм еттыфу дыщытын хуей. Абы дынэмысауэ дыри хъунукъым. Дэтхэнэ зы адыгэм и къалэнщ зыдэпсэу щӏыпӏэм хасэ щаухуауэ щытмэ, абы хыхьэну. А хасэр иригъэфӏэкӏуэну, игъэлэжьэну, лъэпкъым хуигъэлэжьэну хущӏэкъуну. Дэтхэнэ зы адыгэр зыдэпсэу щӏыпӏэм хасэ щыӏэу щымытмэ, хасэ щызэхишэну. Хасэ щызэхашэн щхьэкӏэ цӏыхухэр абы а гъуэгум хуиунэтӏыну, иригъэхъуэпсэну, тригъэгушхуэну. Мис апхуэдэурэ дэтхэнэ зыми хасэ гуэрхэм дахэтурэ, а хасэхэр зэхыхьэрэ я къарухэр зэхалъхьэрэ яхузэфӏэмыкӏ щхьэхуэ-щхьэхуэу цӏыху зырызу яхузэфӏэмыкӏ зыгуэрхэр яхузэфӏэкӏ хъуну согугъэри, абыкӏэ къедгъэжьэн хуей, дэ зэттыжын хуей упщӏэхэмкӏэ къедгъэжьэн хуей. Мис апхуэдэу тщӏыу щытмэ, Сэ си фӏэщ мэхъу ди лъэпкъыр мыкӏуэдыну, ди бзэр мыкӏуэдыну, ди хабзэр зедгъэужьыфыну, ди хэкумрэ ди лъэпкъымрэ зэрыдгъэгъуэтыжыфыну. Тхьэм а махуэхэр дигъэлъагъу, Тхьэм узыншагъэ быдэрэ, лъэпкъ зыхэщӏэрэ, хэку фӏылъагъуныгъэрэ псоми къыдитхэ. Аращ и кӏэм жысӏэжыну сызыхуейр. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Сэрикӏ ныщхьэбэ кърихьэлӏахэм, ди нэтыным къеплъахэм фӏыщӏэ гуапэ яхузощӏ. Псом хуэмыдэу ди хьэщӏэ лъапӏэхэм фэ зыфхузогъазэри, зэман къыхэфхри мыбдежым, мес сыхьэтитӏым нэблагъэ жыхуаӏэм хуэдэу гугъу федгъэхьащ. Фӏыщӏэ гуапэ фхузощӏ. Тхьэр арэзы къыфхухъу. Абдеж сэлам щызэтхыжынщ. Псори узыншэу фщыт, ди нэтынри хуэм цӏыкӏурэ зэхуэтщӏыжынщ. Фӏыкӏэ Тхьэм дыщхуигъазэ. Амин, Тхьэм жиӏэ. Тхьэм фигъэпсэу. Гъуэгу махуэ.